Nyob zoo ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa uas hmov thiab tshua, ntawm no kuv tsis tau kaus loos muaj lus ua tsaug ntau uas koj kuv peb tau sib ua luag ncig hauv lub teb chaws Nplog los tau ntau xyoo lawm. Hnub no kuv ho yuav coj koj kuv peb mus saib cov niam txiv kwv tij neej tsa nyob rau sab Nyab Laj teb. Kuv ntseeg siab hais tias kev mus Nyab Laj teb zaum no yuav ua rau koj raug siab thiab yuav tsis qaug zog. Thov nej ho soj qab taug lw seb kev mus Nyab Laj teb zaum no yuav muaj ntau tsav ntau yam txawv txav li cas uas koj tsis tau pom, nws yuav raug siab thiab zoo koj siab npaum li cas. Tam sim no peb tuaj txog rau hauv lub nroog Has Nuam. Lub nroog Has Nuam no yog ib lub tuam xeev uas yog lub xeev loj tshaj plaws nyob rau hauv teb chaws Nyab Laj. Lub teb chaws Nyab Laj yeej tsov yeej rog los ntawm yeeb ncuab xyoo 1946. Yog li ntawd lub xyoo no thiaj li yog nyuam qhuav pib tsim kho los mus tau tsis ntev pes tsawg xyoo xwb. Ntawm no cov duab qhia txog kev tsov rog los yog cov thawj tub rog ua tsov ua rog muab roj ntsha pua teb chaws thiaj txeeb tau lub teb chaws rov qab los ua ib tsoom niam txiv zej tsoom sawv daws ntiag tug. Lub tsev ntawm no yog ib lub tuam tsev uas yog nyob rau hauv plawv nroog hauv nroog Has Nuam. Nroog Has Nuam yog ib lub nroog uas loj kawg nkaus tab sis ib tsoom niam txiv zej tsoom coob heev, yog li ntawd tej vaj tse kev los kuj ti kawg nkaus thiab. Tus duab uas sawv nyob rau pem no yog Nyab Laj lawv ib tug vaj ntxwv. Yav ntuj thaum ntawd tus vaj ntxwv no yog ib tug tsim teb kho chaw thiab muaj nyiaj tshaj txhua txhua tus, lawv thiaj tau muab coj los puab ua tus pej thuam los yog tus zeb sawv rau ntawm no, txhawm rau qhia cov yau los yog tej me tub me nyuam tub ki tom qab kom lawv paub txog lawv thawj tug vaj ntxwv. Tus vaj ntxwv ntawm no nws lub npe hu ua Lis Thaiv Tum, yug xyoo 944, nws tau tag lub neej txoj sia 1028, yog ib tug vaj ntxwv uas muaj suab nrov npe. Ntawm no peb sawv nyob rau hauv ib lub pas dej tuag los yog ib lub pas dej uas loj heev nyob rau ntawm ib sab ntug Has Nuam los yog nyob rau hauv plawv Has Nuam. Lub xeev Has Nuam yog ib lub xeev uas loj tshaj plaws nyob rau hauv teb chaws Viet Nam. Yog li ntawd lawv kuj tsim kho vam meej, tsis hais tsim kho tej vaj tse liaj ia teb chaws los yog hais tias tej chaw rau ib tsoom pej xeem ntoj ncig ua si. Nyob rau ob sab ntug ntawm lub pas dej no yog ib qhov chaw dav thiab du zoo nkauj heev rau ib tsoom niam txiv zej tsoom Nyab Laj los yog sawv daws tau ncig ua si, tsis hais mus los saib nuam yaj rau ob cag. Qhov ntawm no txias heev, yog li ntawd ib tsoom zej tsoom los yog neeg ntoj ncig nyiam tuaj nyob rau thaj chaw tsis deb tsis ze ntawm no. Zej tsoom Viet Nam lawv nyiam caij tsheb mus tau xais heev, tsis hais mus liaj mus teb mus laj mus kam. Nyob hauv nroog qhov txhia qhov chaw lawv caij tsheb tsis muaj vij xws, tsheb mus tau xais coob li coob ntau li ntau xwb, ywj nyias ywj nyias khiav nyias ywj nyias dhia, tsis muaj tub ceev xwm tsis muaj kaus cas las cos dab tsi hlo li. Tsis hais neeg caij tsheb los yog mus taw yuav hla qhov twg nyias mus nyias ywj nyias siab, tab sis cov tsheb los lawv kuj xyuam xim rau tib neeg thiab uas tsis tsoo tsis muaj kev phom sij dab tsi hlo li. Vim lawv lub siab koj tsis hwm kuv kuv tsis hais koj, yog li ntawd nyias ua nyias li ywj nyias lub siab. Tsis hais qhov twg sib txhawm pes daws tej lub tsheb mus tau xais lub thij no los ntsaws pes nkaus nram tej thiab xwb, nyias heev xws nyias, koj tsis tau luag hais kuv kuv tsis tau luag hais koj. Yog li ntawd thiaj li ua rau sawv daws caij tsheb ua dog ua dig tsis muaj qab tsis muaj hau, tsis hais kev tshuam kev tshwm los yog qhov txhia qhov chaw, ywj mus ywj hla ywj xav rhais dua qhov twg ces mus xwb. Yog ib qho uas phom sij thiab txaus ntshai kawg nkaus li neeg coob li coob ntau li ntau. Lub teb chaws Viet Nam cov neeg tseem txom nyem heev, yog li ntawd lawv thiaj li caij cov mus tau xais thiab tsheb kauj vab yog qhov ntau. Tsis tas li ntawd kev los kuj ti thiab, qhov no yog ib qho txuag rau ntawm lawv kev ntxuag roj los yog khaws nyiaj cia. Haiv neeg Nyab Laj lawv nyiam siv hwj chim los yog nyiam siv peev xwm coj los quab yuam lwm tus. Lub sij hawm tam sim no peb tuaj txog ntawm no lub tsheb no, nws los nres txhaum cai tub ceev xwm yuav tau muab lub tsheb no thauj coj mus hais raws li kev tsis txwv tsis pub nres. Tab sis tus tswv tsheb nws tuaj yeem tawv qhawv thiab yuav yuam qhi, tsis xav pom nws qhov txhaum tseem yuav nrhiav txoj cai nrog rau tub ceev xwm thiab. Haiv neeg Nyab Laj lawv yog ib haiv neeg uas lub siab nyoos siab tawv, Txawm yog hais tias yus txhaum lawm los yus yuav tsum muaj peev xwm theev kom kawg lub siab peev xwm li yus theev tau, yog thaum kawg tsis yeej lawm mam li tsum. Tsis hais kev ua tsov ua rog tiv thaiv lub teb chaws, los yog hais tias lub peev xwm hwj chim ntawm tib neeg Nyab Laj, lawv yog ib tug muaj peev xwm thiab siab tawv heev siab nyoos heev. Lawv tsis ntshai tuag, lawv muab lawv txoj sia coj los mus theev kom yeej. Txawm yog yuav txog rau qhov tuag lawm lawv yeej tsis nco qab ntshai li, tsuas yog ua kom zoo lawv lub siab xwb. Tsis tas li ntawd, ib txhia zej tsoom Viet Nam uas cov neeg nrhiav noj, lawv muab txoj cai coj los yuam lwm tus, txawm yog lawv yeem thiab tsis yeem los lawv yuam lwm tus niam nthi. Thaum cov neeg khwv noj khwv haus raws kev, nws pom cov neeg tuaj txawv nroog tuaj thiab neeg txawv txawv, nws muaj pluaj siab lim hiam xav kaus lawv nyiaj noj. Nws nrhiav lub tswv yim ua rau yus tsis faj txog, tab sis tom qab thaum nws ua tiav lawm nws cev tes ncuv thov nyiaj. Yog hais tias yus tsis kam, nws kuj tseem xawb ib txoj cai thiab. Qhov no yog ib qho nyuaj uas yog leej twg mus txog rau hauv lub teb chaws Viet Nam lawm yuav tau xyuam xim. Lawv kiag rau saib nws ua li cas. Koj tsis kam los lawv yeej, koj tsis kam los lawv yeej tuav koj txhais ko taw lub ruaj. Lub ruaj lawv tsis tso li ces kawg tsis tau hle xwb. Tuaj teb chaws no ces tsis tau rau txhais ko lus kuv txhais xwb, txhais liab xwb. Lawv txhom li tsis tau. Ua lub ces ua kuv lub mas, tus no lub ces ua kuv lub. Lawv txhuam ntawd, lawv txhuam ntawd. Saib lawv txhuam ib zaug, saib lawv txhuam cas. Tuaj Nplog teb tuaj tau peb hnub no kau dub dhau lawv saib ntxim hlub lawv muab txhom ntxuav. Tej yam tsis tsim nyog ua los nws muab txhom muab txeeb ua. Qhov no nws tuaj yeem txeeb kom tau ntawm yus coj mus rau nws ua, tab sis thaum nws ua tag nws kuj thov nyiaj thiab. Thaum lawv pib, lawv pib tau lub ntsej muag luag ntxhi zoo siab hlo, tab sis thaum xaus lawv xaus tau lub ntsej muag npau taws vog thiab khuj kom lwm tus nyoo nws xwb. Tej khau ntawm no nws tsis muaj qab tsis muaj hau lam ua txuj mus nplaum qab nplaum luj rau. Thaum kawg nws ces nws hais tias nws li nws thov nyiaj. I working very good. Yeah, very good, very good, yes. Cậu thường có giờ nào? Dạ, ngày nào cũng mặt ở đây hết. Bố chờ con tí nữa con làm cho bố. Không, bây giờ bố đang ở nhà. Bố đang để ở nhà. Haiv neeg Viet Nam lawv yog ib haiv neeg muaj peev xwm heev. Txawm yog hais tias lawv tsis muaj nyiaj mus rhauj ib lub taj laj qhib rau lawv muag khoom los lawv tuaj yeem muab lub tsheb kauj vab li ntawm no thauj muag raws kev. Tsis hais poj niam txiv neej los yog tus loj tus yau, lawv puav leej khwv noj khwv haus yam nyuaj kawg nkaus. Yog tsis khwv npaum li no tiag, liaj ia teb chaws tsis muaj av ua noj yuav tsum tau peem tiag tiag. Tsis hais tus xuas tsheb thij thauj, tus kwv xwb los yuav tau tawm hws lug. Lawv muab lawv lub zog coj los mus theev, coj los mus yuam qhi kom tau noj tau haus rau tej me tub me nyuam. Dhau qhov ntawd lawm, lawv cov xwb pwg lawv tseem muaj tiaj hau kwv li ntawm no thiab. Cov khoom saum tiaj hau nws hnyav txog li 10 kis lus nce mus, txab tshau sawv lub tiaj hau caj dab khov kho uas mus tus yees li ntawm no tes lawv kuj nqa thiab. Tsis hais tsheb cav tsheb thij taub hau caj dab nqa ua nrw ua nrees coj mus muag rau zej tsoom nruab zej nruab zog. Txoj kev khwv noj khwv haus ntawm Viet Nam cov poj niam lawv ua tej yam sib sib li no, ho cov txiv neej lawv mus ua vaj ua tsev thiab ua tej yam hnyav. Koj kuv peb txhua leej txhua tus kub siab lug koom tes ntsoos, thaum yus lub neej txom nyem lawm yuav tsum tau ua raws txoj kev txom nyem. Hnyav npaum li twg los yog tau ua tau taus, tau tsis tau los ua tau taus. Yog muab piv rau lwm haiv neeg lwm lub teb chaws, Viet Nam lawv yog ib haiv neeg kub siab nrhiav nyiaj tshaj plaws. Haiv neeg Viet Nam cov txiv neej lawv nyiam rau sab haus dej tshuaj yej los yog haus yeeb thooj uas yog luam yeeb. Cov txiv neej hnub nyoog 13 14 xyoo nce mus, tsis hais tub hluas tub kawm ntaub kawm ntawv, nyob rau qib siab qhov txhia qhov chaw lawv nyiam haus dej tshuaj yej thiab nyiam haus yeeb thooj uas yog luam yeeb heev. Txawm yog tej tug tub hluas zoo nraug ntxiag los lawv tuav rawv lub yeeb thooj ncho pa lug nyob rau ntawm tej kev. Qhov no yog ntawm lawv haiv neeg uas lawv nyiam. Nyob rau hauv nroog Has Nuam ti kawg nkaus li cov neeg txom nyem qhib tsis tau khw muag khoom, lawv tuaj qhib chaw txiav plaub hau rau ntawm tej qab ntoo, tej hauv paus ntoo, uas yog nqa iav tuaj dai rau ntawm tej teeb rooj rau leej twg tuaj txiav plaub hau kuj cia li tuaj txiav xwb. Qhov no yog ib qho uas txom nyem tshaj plaws rau cov neeg yug los tom qab los yog cov neeg tsis muaj kev txawj kev ntse khwv noj khwv haus yam nyuaj kawg nkaus li, ua ib qho twm kev rau zej tsoom. Tsis tas li ntawd, cov kho tsheb thij los lawv nqa lub phiab, nqa cov kab ces no raws kev rau ntawm tej ntug kev, leej twg tsheb thij piam ces lawv cia li kho xwb, uas tsis muaj peev xwm yuav teeb tau ib lub khw loj vim av tag lawm. Dhau ntawd lawm cov khoom noj haus xws li cov rooj haus dej tshuaj yej haus dej haus cawv, noj fawm noj qhaub poob kuj tag lawm thiab, nyias nqa nyias, nyias kwv nyias tuaj txawb rau ntawm tej ntug kev pawg pes lug li ntawm no. Thaum lawv coj tuaj muag rau ntawm no, muaj cov neeg dua kev taug mus taug los sawv daws kuj tau yuav noj. Teb chaws Viaj Nam lawv ua mov lub sij hawm thaum 8 moos mus txog rau 9 moos sawv ntxov, dhau ntawd lawv ua thaum 4 moos mus rau yav tsaus ntuj xwb. Yog hais tias tsis paub nrhiav mov noj, yav tav su ntawd nrhiav tsis tau mov noj, tsuas yog noj tej fawm ntawm no lawm xwb. Tsis hais nom tswv los yog neeg muaj txiag nplua nuj, neeg muaj suab npe, leej twg leej twg los puav leej noj fawm noj mov, noj qhaub poob ntawm tej ntug kev no xwb. Yog muab xav los txog piv rau lwm lub teb chaws zoo nkaus li yog ib qho uas tsis nyiam huv kiag. Haiv neeg Viaj Nam lawv nyiam noj nqaij aub heev. Nyob rau ntawm tej khw tej ntug kev lawv muag nqaij aub, tsis hais nqaij aub siav nqaij aub nyoos, lawv muag tsis txhaum cai vim lub teb chaws no lawv yeej qhib txoj kev cai rau Nyab Laj muag aub uas yog muag yam zoo nkaus li tej nqaij nyuj nqaij npuas. Cov no yog cov hnyuv ntxwm uas yog hnyuv ntshav, hnyuv aub, nws yog cov qab kawg nkaus li. Tej khw muag txiv hmab txiv ntoo nyob rau ntawm tej ntug kev, muag txiv tsawb, ntau tsav ntau yam khoom txhia laj txhia xwm khoom noj. Lawv tau qhib khw muag ntau tsav ntau yam sib xyaw pes rhev rau ntawm tej ntug kev tej qhov uas dav, vim yog hais tias av tag lawm yuav qhib ib lub tab laj ib lub khw loj rau zej tsoom Nyab Laj ntshe yuav qhib nyuaj kawg nkaus. Yog li ntawd tsuas yog qhib muag dog dig rau ntawm tej lawm xwb. Cov no yog ib co txiv taub ntoo uas daj thiab ntxim qab kawg nkaus li thiab. Cov no yog ib co ntses nab uas yog Nplog ua tias iaj, cov saum no yog ib co qav. Txhua txhua yam no puav leej yog cov nyeg lawm xwb, lawv yug nyob rau ntawm lawv tej pas dej. Tom qab thaum lawv yug loj lawm lawv mam li ntes coj tuaj muag rau tom tej khw rau neeg sawv daws yuav. Cov no yog ib co ntses choo. Cov ntses choo no yog zoo nkaus li tus vaub kib, tab sis nws yuav ua luam dej muaj tes zoo nkaus li ko taw os thiab tes os. Nws nyob rau ze ze hiav txwv, yog li ntawd lawv thiaj li nyiam cuab laib cov ntses choo no coj los muag kawg nkaus li, kuj yog cov qab nqaij thiab. Lub nroog Has Nuam yog ib lub nroog uas lawv tu tau huv sib si, tsis hais tej kwj deg dej ntws dub nciab nciab li no los lawv kuj tu tau huv sib si, tsis muaj txog ib tug yoov, tsis hais mos ntsuab mos dub, ncauj npub ncauj nte, yoov txaij yoov ntxhov los lawv tu tau huv sib si. Tej lub tawb qhov yam no los yeej tsis muaj yoov kiag. Ib qho xwm ib qho lub teb chaws no sib tshab sib chaw, thaum yus dua tom ntej lawm tsis paub tom qab thiaj tau los noog Nyab Laj qhia kev mus dua tau yam ruam piav tes ib nrab nrog txom nyem kawg thiab. Peb tau ncig nyob rau hauv lub teb chaws Viaj Nam ob hnub ob hmos ntsib tsis tau ib tug Hmoob nrhiav tsis tau mov noj. Txoj hmoov zoo peb tau los ncig nyob rau ntawm no muaj ob tug ntxhais ntawm no. Tus ntxhais no tsho dawb ntawm no nws tau poob hauj lwm tab tom los txog ntawm no nrhiav hauj lwm tshiab. Peb tau los ntsib nws, peb thiaj li tau thov kom nws coj peb nrhiav mov noj thiab coj peb kev nce mus rau lawm pem Yaj Sab uas yog nce mus saib Hmoob nyob rau puag pem tej toj siab. Tus ntxhais no nws lub npe hu ua Seev xeem Hmoob Vwj, kuj yog muaj hmoo uas tau ntsib nws tau kev pab los ntawm nws yam puv npo. Sij hawm no peb tab tom caij tsheb mus rau lawm pem lub xeev Laus Kais. Lub xeev Laus Kais no nyob rau qaum teb sab hnub poob ntawm teb chaws Viaj Nam, uas yog puab ciam teb Suav. Peb yuav mus saib cov kwv tij neej tsa Hmoob nyob rau pem lub nroog Xas Pas los yog Hmoob hu hais tias Suab Puam. Mus hauv Has Nuam mus rau lub xeev Laus Kais deb kwv yees li ntawm 400 mus rau 500 kis lus kev. Lub xeev Laus Kais nyob rau yav qaum teb, yog li ntawd yav qaum teb teb chaws Nyab Laj nyiam los nag heev. Peb mus hnub no ncaj rau los nag mus ib hmos kaj ntug hnub no tuaj txog rau hauv lub nroog Laus Kais, tiv nag qawv los nag xauv npo. Hauv no yog lub tshav tsheb los yog qhov chaw nriam tsheb tuaj nram Has Nuam tuaj mus, thiab qhov chaw nce tsheb, cov tsheb npav yuav khiav mus rau ob cag. Lub sij hawm sawv ntxov no los nag xauv npo xwb. Cov neeg dua kev los yog neeg ntoj ncig, tsis hais niam txiv zej tsoom nyob rau lub xeev no kuj tawm nrhiav noj nrhiav haus los yog tawm ncig yuav khoom nyob rau ob cag nyuaj kawg nkaus thiab. Lub nroog Laus Kais yog ib lub nroog uas loj thiab dav kawg nkaus, nyob ze ciam teb Suav kuj vam meej lawm hov ntau. Cov no yog cov neeg sawv ntxov tuaj puag nram Has Nuam tuaj tab tom yuav tawm mus rau ob cag. Lub sij hawm no los nag xauv npo, sawv daws kuj tsis pom qab yuav mus qhov twg, tsuas yog nkaum nag hauv no xauj mus xauj los. Txoj kev no yog yuav mus lawm pem Suab Puam. Tag kis no peb yuav sawv ntxov mus rau Suab Puam thiab. Xas Pas los yog Suab Puam nyob sab hnub poob ntawm lub xeev Laus Kais, mus deb kwv yees li ntawm 25 kis lus kev. Lub nroog Suab Puam nws yog ib lub me nyuam nroog nyob deb thiab nyob puag pem hauv roob xwb. Yog li txoj kev uas nce mus rau saum lub nroog Xas Pas, tsuas has nce toj txiav toj txiav dawm, nce roob nce hav. Cov kev mus rau Xas Pas yog ib qho phom sij thiab txaus rhiab kawg nkaus li. Txoj Txoj kev nce mus rau saum lub nroog Xa Pas, ob cag muaj niam txiv kwv tij neej tsa Hmoob ua vaj tse rau pog tim tej nta toj daiv ncuv dawb pwj paug, kho siab zim xwb tiag. Thaum nce tuaj mus pom niam txiv kwv tij neej tsa Hmoob tej vaj tse dawb pwj paug rau saum tej nta roob, pom tej me liaj ua qib ntais, txaij nraug kha pog nram tej me ntswg liaj kwj deg tuaj mus, pom Hmoob hnav khaub ncaws Hmoob liab pes vog qhov txhia chaw tsis hais qab zej hauv zos, qaib npua Hmoob khiav ntshoo nrooj rau qhov txhia qhov chaw, me nyuam yaus khiav zom zaws. Nyob rau ntawm tej kev pom niam txiv kwv tij neej tsa Hmoob taug kev tuaj mus kav kiab kav khw tuav me nyuam yaus tes hnav khaub ncaws Hmoob zoo nkauj kawg nkaus li. Qhov peb pom pem no yog lub nroog Xa Pas. Lub roob nroog Xa Pas ntawm no yav ntuj pog thaum ub xub xub txawm yog Yiv Pum lawv tuaj nyob ua tsov ua rog ntaus nrog Viet Nam. Tom qab Xo Viet los yog Fab Kis lawv tau tuaj ntaus Yiv Pum tawm ntawm thaj chaw no mus, Fab Kis kuj txawm los nyob rau ntawm lub roob no tau ntev ntau xyoo. Tsis ntev tom qab tub rog Viet Nam thiaj mam li txeeb tau thaj chaw no los ua Viet Nam ntiag tug. Tam sim no yog ib qho chaw ntoj ncig thiab raug ntsej raug muag, tej vaj tse tsim tau zoo nkauj nra pwb paug rau cov neeg txawv teb chaws lawv tuaj ntug muag los yog ntoj ncig saib. Lub roob Xa Pas yog ib lub roob uas ntxhab heev, lawv tej tsev nyob dai toj pog saum tej nta roob xwb. Hauv no yog nyob rau hauv nroog Xa Pas. Lub nroog Xa Pas no muaj neeg txawv teb chaws nyiam ntoj ncig, nws kuj tsis dav thiab tab sis lawv kuj nthuav dav tsim kho tau tej plawv nroog tau zoo nkauj. Lub nroog Xa Pas yog ib qho chaw ntoj ncig uas muaj suab npe thoob plaws lub nroog Has Nuam los yog teb chaws Nyab Laj, vim nyob rau hauv no muaj kwv tij neej tsa Hmoob, lawv yog qhov tseem ceeb tshaj plaws rau ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa ob cag tuaj ntug muag, tsis hais vaj tse liaj teb los yog lawv tej tsoos ris tsoos tsho. Roob suab puam nyob ntxhab heev li, lawv tej tsev lawv yuav ua ib lub tsev khov tsis yooj yim kiag, yuav tau puab muab pob zeb txhim cam xi mas kom ntau tshaj plaws mam li ua tsev rau sab saum ub. Qhov uas nrov mus deb thiab deev cov neeg ntoj ncig lub siab tshaj plaws yog niam txiv kwv tij neej tsa Hmoob lawv tej liaj teb tej zej zog ntawm no. Lawv cov zej zog no nyob rau pog nram tej tiaj kwj deg kwj ha nyob saum roob saib txaij nraug kha, zoo nkauj kawg nkaus li. Qhov no yog ib qho chaw ntoj ncig rau tsoom neeg txawv teb chaws. Txawm yog hais tias peb Hmoob ua lub neej nyob pog pem tej kaum dej kaum hav xwb los lawv ua ib tug qauv zoo ua liaj ua teb khwv noj khwv haus ntawm lawv, yog ib qho raug ntsej raug muag txawm rau cov neeg ntoj ncig, vim lawv tej liaj teb los yog ib qho txawv tshaj plaws thiab zoo nkauj tshwj xeeb heev. Tsis tas li ntawd lawv tej vaj tse nyob rau kaum dej kaum hav rau raug ntsej raug muag zoo saib. Txhua txhua hnub nyob rau hauv nroog Xa Pas muaj cov me nyuam Hmoob sib cab zwb zawv sib ev dwb daub, lawv tuaj muag khoom paj ntaub tw siv. Qhov li no lawv niaj hnub nrhiav noj nrhiav haus raws ntawm lawv txoj kev khwv noj khwv haus nyob rau ntawm no. Txawm hais tias lawv me me ib tug ev ib tug los lawv nqa tej me qauv paj ntaub, tej me hnab rau xov tooj coj tuaj muag me ntsis me ntsis sib ntxiv kam noj kev haus yuav tsoos ris tsoos tsho rau lawv. Muab saib los txog lawv txoj kev khwv nyob rau ntawm no peb cov me nyuam Hmoob no lawv khwv kawg nkaus li. Txawm yog hais tias lawv me me hnav tsoos me khaub ncaws Hmoob los ntswg li, ib tug tseem ev ib tug nram nraub qaum thiab los lawv yuav tsum tau ua vim lawv lub neej khwv noj. Cov uas lawv muag tej me kaum xyoob kaum ntoo paj xyoob paj ntoo lawv coj tuaj teeb rau tim tej ntug kev tim tej ntug nroog muag li ntawm no. Tais, nej nyob twg tuaj? Suab Puam los? Nej yog xeem Hmoob dab tsi os? Hmoob Yaj los? Nej nyob hav deb ntawm no na? Nej nyob hav deb ntawm no? Puas nrad puas yog? Nej tuaj muag cov no los? Cov no yog coj mus tso saib los puas yog? Tso saib los? Los nej ua nej los yog nej mus txiav pem hav zoov los na? Los, zoo siab ntau tau paub nej niam tais. Cov niam txiv kwv tij neej tsa Hmoob no lawv txoj kev khwv nyiaj nrhiav noj nrhiav haus kawg kev lawm. Lawv tsuas yog xaws paj ntaub tw siv tej me qub txeeg qub teg, tej me nplhaib xauv coj tuaj muag rau hauv nroog, seb puas muaj cov neeg ntoj ncig lawv yuav xwb. Rau qhov nyob rau sab ntawm no toj roob hauv pes khuj luab kub hnyiab du li du tsis muaj ib qhov chaw ua liaj ua teb qhov twg hlo. Txawm yog tej tug laus laus li no los yuav tau maj mam peem ev paj ntaub tw siv coj tuaj ncig muag. Lawv lub neej nyob tau khwv thiab txom nyem kawg nkaus li. Txawm yog txom nyem npaum li twg los lawv kuj tseem nyuaj npaum li ntawd thiab. Ib leeg niam tuaj muag khoom los tseem ev txog peb plaub leeg me nyuam ua dwb daub thiab. Cov kwv tij Hmoob no lawv yog Hmoob Ntsuab, lawv tus kheej coj cov xauv thiab qhwv ntsej mus rau koob khawm plaub hau, yog cov loj thiab ntxim hnyav kawg nkaus li. Txhua txhua yam no lawv yeej tsis xav coj kiag tej kauj hlau rau pob ntseg hnyav li hnyav. Tab sis qhov lawv ua no txhawm rau lawv tus txiv txoj kev hlub, txhawm rau lawv tus txiv txoj kev nyiam. Tsis hnyav rau nej los? Yog yus tsis coj no ne nws yog ib qho zoo li cas? Ces yus tus txiv xav tau tias lawv nyiam kuv coj ntau ntau yom. Zoo li mas na, yog nej ntaus nej xwb los cov qhwv ntsej no na. Los yog nyiaj los yog txhua los? Niam txiv Cuam yog? No yog niam txiv Pij Cuam. Cov khaub ncaws no ib txwm nej hnav Suav teb los los yog nej mam los xeem hnav Nyab Laj teb no na? Los txhais tau tias cov khaub ncaws nyob hauv Nyab Laj teb mam hnav yom? Ho poob hais tias thaum sawv daws nyob rau Paj Tag Lag hnav li cas? Yog li ntawd yav thaum ub khaub ncaws, cov khaub ncaws no yog khaub ncaws tshiab los khaub ncaws qub? Hnav li no los yog? Ib xyoos lawv peb muab cia los? Lub tsev no yog ib lub tuam tsev txiv plig. Yav ntuj thaum ub lub tuam tsev no yog Fab Kis lub, tab sis tom qab no thaum Viaj Nam lawv txeeb tau lawm, Viaj Nam thiaj li tau kho lub tsev ntawm no ua lub tsev txiv plig txhawm rau pawg ntseeg txiv plig. Lub tsev no lawv nyuam qhuav tsim kho thiab qhib rau pawg ntseeg los tau plaub lub xyoo xwb. Nyob rau lub nroog Xa Pas peb haiv Hmoob lawv cov ntseeg ntseeg coob kawg nkaus yuav luag tag, thiab lawv kub siab lug tuaj pe hawm Vajtswv txawm los nag xauv npo li no. Lawv nyob deb npaum li twg los lawv txiav txim siab muab lawv lub neej cev nqaij daim tawv tso tag nrho rau Vajtswv. Txawm yuav los nag xauv npo nyob deb li deb los tej me tub me nyuam nrog rau cov laus, lawv kub siab lug sib tuav tes sib cog tuaj mus pe hawm Vajtswv. Vim peb cov Hmoob nyob rau lub teb chaws Viaj Nam lawv ntshaw txoj kev hlub los ntawm ib haiv neeg twg, yog li ntawd txoj kev hlub ntawm Vajtswv thiaj li yog qhov loj tshaj plaws rau lawv uas xav tau. Lawv tuaj nyob txoos ua ke tsheej pab tsheej pawg. Lub sij hawm thaum muaj ib leeg twg hais txog txoj kev tu siab, cov kwv tij Hmoob no lawv txoj kev tu siab nyob puv npo vim lawv nyob rau sab no, lawv muaj txoj kev txom nyem, lwj siab, ntxhov plawv, hnov tsis tau lwm tus piav txoj kev tu siab, lawv sib cog quaj, sib cog tu siab. Txhua tsav txhua yam no peb cov Hmoob nyob rau hauv lub qab ntuj, thiab cov nyob rau lub teb chaws Viaj Nam, cov uas txom nyem tshaj plaws, poob qab tshaj plaws, kam txawj kev ntse kev ywj pheej los lawv tsis tau txais, yog li no lawv thiaj li ua lub neej muab tag nrho ib puas tsav yam tso rau Vajtswv ua tus coj. Vim cov kwv tij neej tsa Hmoob no lawv los nyob rau pog pem hauv sab tej toj roob hauv pes, tus cuam kawb, kev mus txog nram nroog txhiab txhiab pua xyoo, cov lawv yug los nyob tas tiam tas li no yog tsis kawm ntaub kawm ntawv. Cov poj niam no yeej pom tsis tau nram nroog ib tsam los ib hnub ib pliag los ib muag. Lawv ua lub neej zoo nkaus li qav kaws quj qhov taub, tsis muaj hnub vam meej, tsis muaj hnub yuav ntuav dav, tsuas yog niaj hnub nqa khoom muag ncig tej kiab khw ua liaj ua teb toj roob hauv pes noj xwb. Ntawm no yog ib kis ntawm lub khw Xa Pas uas yog Hmoob muag khaub ncaws. Hmoob sib txhawv pes daws lub khw no muab hais los txog Hmoob yog cov coob tshaj plaws, haiv neeg cob tsib los yog lwm haiv neeg tsuas yog cov neeg ntoj ncig xwb. Ho cov Hmoob nyob txawm hauv no yog Hmoob coob tshaj plaws, tsis hais cov ncig muag los yog tej khoom nyob rau hauv khw no, puav leej yog muab Hmoob ntiag tug coj los muag. Tsis tas li ntawd Hmoob lawv kuj hnav tsoos ncig tawm tej khw raug ntsej raug muag li no. Yog li thiaj yog ib qho ua rau cov neeg ntoj ncig lawv raug siab tuaj mus ncig lub nroog Xa Pas yam tsis tu ncua. Lub ntuj kaj txoog pom tej tub ntxhais lawv sib tuav tes rwb rawv tuaj mus ncig taj laj, tej laus tej niam hlob txiv ntxawm, ev kawm, ev khaub ncaws los yog ev khoom muag. Lawv ev li no thaum lawv pom neeg txawv teb chaws los yog pom lwm haiv neeg tuaj deb tuaj lawv kuj coj mus thab rau. Cov khw no yog cob tsib cov khw, tab sis lawv muab Hmoob teej tug Hmoob tej qauv xws li qeej, hneev, paj ntaub tw siv tsoom ris tsoom tsho coj los dai muag rau lwm haiv neeg. Vim peb Hmoob yog yus ntiag tug tab sis tsis muaj peev xwm ua nyiaj tsis txaus, thiaj li raug lwm tus muab coj mus ua muag. Qhov no luag hais tias npua tshom rau dev noj, txawm yog yus ntiag tug kiag los yus ua lag luam tsis tau. Txhua yam khoom uas pog ua tseg yawm ua cia raug lwm tus muab coj mus ua lag luam tag. Tsis hais me hneev, tua nas tua noog los yog tus qauv, raj xim xaus, tej me qeej Hmoob kho siab zim raug lwm haiv neeg muab muag tag. Hnub no pom huab niab los nag tshia tshiv nyob rau toj siab, ib zej tsoom niam txiv lawv tuaj mus muag khoom nyias ev nyias pob khoom, muab me ntaub yas coj los npog kom khoom txhob ntub. Koj ev koj me nyuam, kuv ev kuv me ab, sib cog tuaj mus muag khoom, sawv ua pawg tuaj mus tsheej pab, vim cov no lawv tsis muaj khw thiaj li yuav tau nqa muag. Nyob zoo niam tais, neb xeem Hmoob dab tsi os? Hmoob Xyooj los? Nej lub zos nyob qhov twg os? Puas yog? Cov no nej hu ua lub dab tsi no? Sab Hoo Thoj. Lub no ne, lub uas xauv ne? Paug los? Cov ntawm sab tes ne? Paug tes no los? Os, los zoo siab ntau na. Koj cov ntawm no yog nqaij los? Os, los. Koj yog txawj ntaus puas yog? Tam sim no koj hnub nyoog pes tsawg xyoo lawm yog? 50 tawm los? Nej tuaj ntawm no nej tuaj muag dab tsi los? Muag khoom los? Ua tag teb xwb los? Ces nej tuaj ntawm no nej tuaj muag khoom tej no puas yog? Ces khaub ncaws no nej yeej ib txwm hnav li no los? Puas yog? Qhaub li ntawd ces thiab ua koj xav pleev tej no dub dub, rov qab los qaub tej no dub dub es kom lub plaub ua tag tag. Koj tseem noj mov taug kev thiab? Peb nyob nram Nplog xwb os. Tuaj muag khoom tsis zaum twb zoo noj na. Los tsis muaj dab tsi ntxuag ne. Noj mov qhuav los? No koj mov nplaum los mov txua los? Mov nplaum los? Cas mov ho daj daj? Ua tshuaj los? Koj muab thuav ib qho kuv saib puas tau ne yom? No ua tshuaj kom daj daj qab zib los yog qab li cas? Qab zib qab roj los? Zoo siab ntau na. Zoo siab ntau tuaj muag muag khoom los tseem noj mov txom txom nyem thiab yom. Zoo siab ntau na. Ntawm no yog cov khw muag zaub. Peb Hmoob ua tsis tau zaub muag li ntawm no, tsuas yog muag tej me paj ntaub twm siv xwb. Tej me zaub noj zaub haus, khoom txhia laj txhia xwm, taub nplej pob kws nyob rau hauv tej khw no, puav leej yog neeg cob tsib, lawv ua nkaus nkaus xwb. Vim peb Hmoob tsis muaj lub peev xwm, tsis muaj lub tswv yim yuav ua tau tej no. Tej no yuav tau rau pui rau chiv thiab muaj laj lim tswv yim nquag plias. Tej me ntsis taum mog mus rau ntsis zaub paj, zaub ntsuab, zaub dej, qhov txhia qhov chaw tawg paj paug ntsuab xiab xiab ntxim qab kawg nkaus li. Lawv muag ib pob txog li ntawm 30,000 nyiaj dooj uas yog nyiaj Nyab Laj, rau nyiaj Nplog yog li ntawm 15 txhiab. Cov no yog cov taum paj los yog taum hwv. Haiv neeg txawv teb chaws lawv nyiam noj cov taum no heev li, yog li ntawd Nyab Laj lawv thiaj ua tuaj muag rau neeg txawv teb chaws. Lub khw hauv no yog khw muag khoom noj khoom haus xws li nqaij, ntses, mus rau nqaij qaib nqaij npua, fawm, qhaub poob, mov noj los yog khoom noj txhawm rau cov neeg ntoj ncig. Txhua yam khoom no tawg paj nra paug, txawm yog hais tias lawv coj tuaj muag los cia li yog ib qho uas tus qauv zoo nkauj rau cov neeg saib raug ntsej raug muag lawm thiab. Cov sab pem no yog nqaij npua, nqaij nyuj. Cov khw noj zaub noj mov nyob rau hauv no lub sij hawm thaum tav su los yog sawv ntxov, pom cov me niam tsev txiv tsev sawv daws los noj zaub noj mov noj tshais noj su hauv no, hnav tej me khaub ncaws qhwv ntsej dai npaub zoo nkauj kawg nkaus li los noj tsheej pab zaum tsheej pawg. Tham pem, vim lub sij hawm thaum lawv tuaj muag khoom lawv tuaj ob cag tuaj deb heev tuaj, yog li ntawd lawv tsis tau noj tshais, lawv ntim mov tuaj noj mov hauv no, tau yam lom zem xauv npo thiab kub siab lug txoj kev khwv nyiaj khwv txiaj. Tej txoj kev los yog tej kis kev tej ntaiv kev uas ti ti, cov niam tsev lawv nyiam nqa khaub ncaws mus nyob tej qhov ti ti ntawd txhawm rau cov neeg dua kev lawv muab thab kom lawv yuav, vim tej qhov kev no nqaim heev thiab tsis muaj lwm txoj kev mus, leej twg los yeej yuav hla rau qhov no xwb. Yog li ntawd thiaj li nqa khoom nyob qhov no tos txhawm rau cov neeg los lawv yuav. Lawv cov hnav khaub ncaws Hmoob dai npib los kuj muaj. Cov nyob rau sab pem no los lawv ev khaub ncaws Hmoob tuaj zov tsheej kev, kom kev puv nkawj nkaus li ntawm no. Nyob rau txhua kis txhua qhov chaw uas ti ti tshaj plaws kiag li tiag. Cov no yog lawv muag cov tiab qub qub uas tau ntev xyoo heev lawm. Lawv muag txhawm rau cov neeg txawv teb chaws lawv nyiam coj mus dai saib. Yog ib co tiab Hmoob qub qub coj los muag pheej pheej yig rau ntawm tej no tau nyiaj me ntsis me ntsis siv. Lub tsev sab tim no yog lub tsev ib tshooj nyob rau saum toj, vim toj roob hauv pes ntxhab ntxhab lawv ua tab laj ob tshooj. Lub tshooj tim no, tsev iav tim no yog ib lub khw uas muag khaub ncaws Hmoob khaub ncaws co nyob rau hauv. Cov neeg tuaj ob cag tuaj muag khoom nyob rau hauv no coob kawg nkaus li. Cov neeg Hmoob lawv nyiam mus txais khoom hauv no coj mus muag tawm rau ob cag, tsis hais paj ntaub twm siv, nplhaib tes nplhaib taw lawv nqa mus muag rau Suav los pav sab nraud. Nyob rau lub khw no tsuas yog muaj co thiab Hmoob muag khaub ncaws nyob rau hauv no xwb. Saib cov khaub ncaws hauv no txhij txhua, txawm yog khaub ncaws Hmoob khaub ncaws co los muaj ntsis zoo yog sib thooj. Vim peb Hmoob thiab co nyiam muab ntaub pag coj los ua khaub ncaws ib yam nkaus, yog li ntawd saib tsis zoo yuav tsis tawm. Nyob zoo lauj. Nej muag khoom los? Muag khaub ncaws Hmoob tej ntawd yom? Puas laib muag thiab os? Muag thiab yom? Nej xaws nej muag xwb los nej yuav los muag no? Yuav lus muag los? Nej ho tsis ua nej los? Nej nyob qhov twg tuaj no, zos na? Mus Khees los? Nyob hav deb ntawm no? Ua ib puas ntau koob lim thiab yom? Ces yog mus li ntawm ob peb teev li. Taab xu li mus txug yom? Nej yog xeem Hmoob dab tsi ne yom? No kuj yog ib tug txiv hlob co, nws xuas tshuab xaws, txawm yog twb los laus lawm los yuav tsum tau ua tiag xaws thiab, rau qhov lub neej nyob rau qhov no khwv noj khwv haus yog muag tsoom ris tsoom tsho, yog li ntawd tus kheej txawm laus lawm los yuav ua tiag ua thiab. Cov tiab koj muag ib daig li cas na? 30,000 nyiaj Nyab Laj yom? Ho daim loj loj tom no ne? 80 los? Zoo ntau mas saum no kuj yog tiab tag nrho yom. Poj tiab Hmoob dai tau zoo nkauj kawg nkaus li. Khaub ncaws Hmoob, khaub ncaws co, txhij txhua tsis hais pam los yog tsho, tw ris tw xauv, txhua txhua tsoos li ntawm peb Hmoob los yog co muaj, lawv cov tsoos no puav leej yog tsoos nraj kob nkaus nkaus xwb. Tib co tsoos saib li qub qub tab sis mas qhov tseeb tiag lawv muab nraj kob rau nyuam qhuav ua tshiab tshiab tam sim no. Saib nej zoo saib kawg li, nej cov khaub ncaws zoo nkauj heev os. Hmoob hab? Hmoob os. Nej kuj hais tau lus neeg txawv teb chaws thiab yom? Hais li los nej xaws nej xwb los nej yuav los muag na no na? Xaws xwb los? Kuv nyob puag tim Los Tsuas teb tuaj. Nej muag ib hnub no puas poob thiab puas muaj neeg yuav thiab os? Tej hnub muaj neeg yuav los peb yuav txheej, tej hnub los 100 200, tej hnub tsis los, ob hnub peb hnub tsis los txheej. Kuj nyob li ntawm lawv yuav yuav thiab tsis yuav yom? Lawv puas muaj Hmoob tuaj ncig thiab os? Ces neeg txawv teb chaws ntau xwb yom? Koj xuas tshuab xaws los? Tshuab xaws yom? Nej kuj hu tshuab thiab no los? Maiv los? Maiv khau los? Maiv khau os. Muab maiv khau, maiv khau. Tej tsoos ris tsoos tsho sib rub sib nias pawg pes lug dai ua ncw hna, muab me ntaub pag xuas ntos ntos xwb, yog li ntawd tib co khaub ncaws zoo zoo nkauj. Cov ntawm no yog phiaj xauv los yog lub xauv lub paug. Txhua yam no lawv tsuas yog muag rau neeg txawv teb chaws coj mus dai saib coj mus tshua lawm xwb, tab sis tam sim no ntau heev kuj tsuas yog ib qhov chaw dai saib rau sawv daws tuaj ntoj ncig. Lub khw no ua ob tshooj, tshooj saum toj no ntsia rau tshooj hauv ub, tshooj hauv yog txoj kev neeg mus los noj zaub noj mov. Tsuas yog peb Hmoob hnav khaub ncaws txaij pes vog hla mus hla los raug ntsej raug muag kawg tiag. Cov Hmoob uas lawv tsis muaj khw muag, lawv kuj tau ev khoom taug kev li ntawm no. Thaum pom ib tug neeg txawv teb chaws los yog pom lwm haiv neeg lawv tuaj deb tuaj, lawv kuj tau coj lawv cov khoom mus thab rau, lawv yuav taug kev li no tas hnub tas hnub. Cov no yog peb cov ntxhais Hmoob nyob rau, nej nyob lub zos twg tuaj na los? Laub Tsaim. Nej nyob ua ke tag nrho los? Nej nyias nyob nyias thiab los? Nej puas kawm ntawv lawm? Tsis kawm los? Nej nyob tom tsev ne nej ua dab tsi xwb os? Hla tej no xwb los? Nyob mus no ntawm nej lub zos hab deb? 7 lim kev los? Nej tuaj taw xwb los? Tuaj tsheb los? Tsheb dab tsi no? Tsheb npav los? Os, nqi tsheb ntawd tuaj no li cas no? Nqi tsheb ntawd tuaj no li cas no? 10 txhab xwb los? Zoo siab ntau heev yog tau paub nej leej muam. Txoj kev khwv txawm yog hais tias tuaj muag khoom los ob txhais tes yuav tsis tau so li. Los nag tshiav tshiv los nag xauv npo, txhais me tes qaim lub me kaus rau ntawm qhov tso, ob txhais me tes yuav pawm maj pawm ntuag tsis so thiab, vim tsis xav pub lub sij hawm nkim mus kom tsis muaj nqis. Nej yuav los nej cog na? Nej cog qhov twg os? Suab puam nyob hav deb no. Txhua txhua tus niam tsev txoj kev khwv noj khwv haus tsoo ris tsoo tsho nyob rau ntawm tus niam tsev. Yog li ntawd tus niam tsev nws thiaj li yuav tsum tau tij li khov tshaj plaws, yuav npaj tej me tw ris tw tsho rau tej tub tej ntxhais los yog yus tus txiv. Lub sij hawm thaum tawm rooj rau ob cag lawm tsis pub kom lwm tus yuav hais tau yus, vim peb Hmoob lub neej nyob rau yaj sab txhua tsav txhua yam, cev nqaij daim tawv tsoo ris tsoo tsho lauj kaub tais diav yog los huv sib si los ntawm tus niam tsev. Yog ib tug txiv twg tawm rooj plaws hnav khaub hlab nyo, lawv yuav hais tus me niam tsev ntawd ua ntej. Yog li leej niam tsev yog leej niam tsev zoo yuav tsum tau kub siab lug tsis hais tej tub tej ntxhais los yog yus tus txiv rau yus tus kheej huv tib si. Yus yuav tsum tau npaj kom txhij kom txhua txhais tes thiaj li yuav tsum tau pawm maj pawm ntuag yam tsis tau so. Saum no yog ib lub zeeg tiaj uas cov niam txiv kwv tij neej tsa Hmoob thiab cov lawv nyiam coj lawv cov khoom tuaj teeb muag nyob rau saum no. Thaum peb cov Hmoob coob thiab coob lawm kuj yog ib qho chaw ntoj ncig nus muag rau cov neeg txawv teb chaws lawm xwb, tsis tas yuav muaj ib yam dab tsi los rau sawv daws saib li. Lub zeeg tiaj no yog hnub lawv tuaj teeb khaub ncaws teeb tsoom ris tsoom tsho muag, muaj peb cov Hmoob tuaj pog nram tej qab zej hauv zos qab nroog hauv nroog, thiab cov nyob ib cheeb tsam tsis deb ntawm no lawv kuj tau tuaj teeb tej me khoom tsoom ris tsoom tsho muag ntawm no. Thaum lawv coob coob li no tsuas yog lam muag xwb, thaum muaj tus yuav kuj muaj, tsis muaj kiag kuj tsuas yog lawv tuaj saib peb Hmoob teeb pawg pes lug no zoo saib lawm xwb. Ib lub vij no tsuas muaj ib hnub rau sawv daws tuaj teeb khoom muag li ntawm no, yog hais tias tsis txog hnub leej twg tuaj muag yuav tsum raug ntes. Yus tus kheej tuaj khwv noj khwv haus tuaj muag tsoom ris tsoom tsho, tab sis tseem yog ib qho tuaj ua rau cov neeg txawv teb chaws lawv raug siab vim qhov no yog ib qho txawv txawv tshaj plaws ntawm Hmoob thiab cov. Ib niam tub ntawm no yog ib niam tub cov, cas yuav ua tau ntxim hlub tag npaum li tiag, leej niam khwv khwv tshaib tshaib plab txom nyem npaum li twg, yuav lub me mov txaus puab coj los faib rau ob leeg noj. Muag khaub ncaws ib hnub tsis tau ib kis hlo li los tseem yuav tau yuav lub me ncuav txaus puab tus me nyuam tsis paub dab tsi cev tes ncuv rua ncauj ua yuav noj xwb tiag tiag. Sim neej no leej niam yuav txais kev nyuaj siab tag npaum li no, Hmoob thiab cos tsis ua tib zoo saib yog ib hais kiag vim hnav tsoos muaj ntsis yuav sib thoob. Tuaj teeb khoom dai cov pam los yog cov ntaub tim no pawg pes lug teeb tej me tsoos ris tsoos tsho poj tiab ua phiaj viav rau hauv tej me plag av. Txhua txhua tus lawv yuav hnav tsoos muaj ntsis yuav sib thoob, tej me phiaj ncaim ntawm caj dab me qhwv ntsej loj loj dais ncw hnav zoo nkauj kawg nkaus li thiab tiag. Lub tswv yim ntawm peb Hmoob muab sau coj los khwv noj khwv haus kam tag nrho, tej me tsoos ris tsoos tsho me poj tiab khaub ncaws. Hnub no kuj yog ib qho muaj txiaj ntsig uas sawv daws nrog nyiam thiab pab yuav coj mus saib dab muag. Thaum muaj ib tug neeg txawv teb chaws lawm, cov poj Hmoob ntawm no lawv paub hais lus Meskas txhua tus kiag, txawm yog lawv laus laus los lawv hais lus Meskas tau nrov rig. Lawv sib tw nyias nqa nyias tej tsoos ris tsoos tsho poj tiab dav dav coj mus nthuav rau Meskas saib seb lawv nyiam daim twg lawv yuav daim ntawd. Txhua txhua tus ib leeg yuav muaj ib ob daim qhuam rau ntawm tej caj npab tej tes thiab ev rau hauv lub kawm. Nyias sib tw nthuav nyias daim seb daim twg tus qauv yuav raug luag lub siab luag yuav nyiam. Coob li coob ntau li ntau, txawm yog hais tias tus yuav kiag los nws yeej tsis pom qab yuav xaiv daim twg. Qee leej niam tsev lawv hais tias txawm yog tsheej hnub tej zaum muag tsis tau ib qho hlo li los kuj muaj. Qee leej niam tsev lawv kuj piv hais tias muaj qee hnub yog hais tias muag tau muaj hmoo kuj tau li ntawm ob peb puas txhiab thiab. Txoj kev khwv noj khwv haus kwv tij Hmoob nyob rau sab no khwv nyuaj kawg nkaus li. Yog hais tias tsis tau muag tej tsoos no ces tsis pom qab yuav ua dab tsi, tsuas yog ua liaj ua teb. Lawv cov pam vov thiab cov ris tsho lawv xaws tau zoo nkauj heev. Tsis hais haiv neeg txawv teb chaws, txawm yog hais tias lawv tsis siv los lawv yeej nyiam coj mus dai saib, rau qhov hais tias yog ib co qauv txawv txawv thiab raug ntsej raug muag tshaj plaws. Tsis muaj leej twg cov yuav thooj li Hmoob cov, vim Hmoob cov xuas maj xuas ntuag coj los siv xwb yog zoo nkauj. Ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa, no mus ntxiv kuv ho yuav coj koj kuv peb mus ntug muag saib peb haiv Hmoob uas nyob ib puag ncig ntawm lub nroog Xa Pas, cov toj roob hauv pes cuam kawb thiab ntxhab kawg nkaus deb ntsia ib ncug muag ntawm no. Yog peb cov Hmoob uas lawv nyob rau puag tim tej kaum dej kaum hav, ntxeev hlo mus rau sab hnub tuaj qab teb ntawm lub nroog Xa Pas yog niam txiv kwv tij neej tsa zej zog Hmoob. Nyob tim no ntsia sab ntuj tim ub pom vaj tse dawb pes vog puag saum tej ncov roob ncov tsua kaum dej kaum hav, puav leej yog niam txiv kwv tij neej tsa Hmoob tej zej zog nkaus nkaus xwb. Lawv nyob rau puag tim tej ua liaj rau puag nram tej me taw roob es nyob pem tej hauv roob. Ib qho chaw lawv nyob tsis coob, lawv tsuas nyob li peb plaub yig xwb. Lawv muab sib faib nyob puv ntias sab roob sab toj sab hav sab dawm rau pem tej kaum dej kaum hav uas tsis yog nyob txoom ua ke. Hmoob thiab los? Cov tsev dawb vog pem kwj ha pem Hmoob thiab los? Tag nrho muaj pes tsawg caum, pes tsawg caum yim Hmoob na? Peb cov Hmoob nyob rau ntawm no lawv nyob tau ntev niaj txhiab puas xyoo los, txij li lawv paub xeev xwm los mus tej hlob tej txiv ntxawm no lawv yeej yug nyob rau thaj chaw zej zog ntawm no. Tus kwj ha no lawv hu hais tias Dej Niam los yog Niam Dej, nyob rau saum roob ntsia tuaj mus rau nram hav thiab ib sab toj sab ntuj tim ub. Yog zej zog Hmoob dawb pes vog rau puag nram teb, pom tej me liaj txaij nraug kha, tej zes liaj nkhaus vaj nkhaus vos heev kawg nkaus li. Kev ua noj ua haus ntawm peb haiv Hmoob nyob rau sab no yog ib qho txom nyem thiab khwv noj khwv haus nyuaj kawg nkaus li. Nyob sib txuas zws rau puag saum tej roob no, cov tsev uas nyob rau nram cov pov roob nram liaj nram no yog Hmoob Lis. Lawv muaj ob peb yim kwv tij niam hlob txiv ntxawm nyob sib txoos ntawm no. Cov liaj no zoo nkauj kawg nkaus li, lawv ua raws kaum dej kaum hav, nkhaus vaj nkhaus vos raws tw roob tw hav. Ib zes liaj no tsis loj, tsuas yog dav li ib tshim los yog ib npab xwb. Kev ua liaj ua teb khwv noj khwv haus ntawm peb cov Hmoob nyob rau sab no liaj tag av kawg. Yog li ntawd txawm yuav ntxhab yuav ua toj ua zeb ua tsua li cas los yuav tsum tau thob dej los mus ua liaj kom tau noj. Sawv daws mus ua vaj ua tsev rau ntawm nyias thaj liaj, koj thaj liaj nyob qhov twg koj mus ua tsev nyob rau qhov ntawd sib txoos, sib faib noj sib faib haus. Lub kwj ha no rau puag nrad puav leej yog peb Hmoob cov liaj ti nkaus rau puag nram ib ncu muag kawg nkaus. Cov zos nyob rau sab tim no yog zos Hmoob Yaj, lawv nyob sib txuas zws nram taw roob no mus rau puag saum tej hauv roob. Cov zos nram taw roob nram no yog cov lawv nyob ze liaj nram no, yog li ntawd lawv thiaj ua tsev nyob kiag ntawm lawv cov qaum liaj. Ib koog no muaj txog li kaum tawm yim. Tag nrho cov zej zog Hmoob nyob rau sab toj sab kwj ha ntawm no muaj txog 1000 ntau yim Hmoob. Yog muab coj los piv rau lawv cov liaj tsis tsim nyog kiag li, tab sis rau qhov hais tias liaj tag av kawg, yog li ntawd sawv daws sib faib ua. Ib yig no tsuas yog tau li ntawm ib laij mus rau ob laij, yim ua nyob txwj nyob laus kuj tau liaj ntau me ntsis me ntsis, yim tshiab kuj txom nyem mov noj, tsuas yog ua lag ua luam ua dag ua zog yuav coj los noj xwb. Tej vaj tse no yog vaj tse Hmoob yees aiv zoo nkauj kawg nkaus li tiag. Nyob rau puag saum tej nta roob nta toj los puav leej yog vaj tse Hmoob dawb pwb paug rau puag saum tej lawm. Rau qhov hais tias cov no lawv nyob rau puag saum roob tsis muaj liaj ua, lawv tsuas yog los nyob thob tej me kaum dej kaum hav me ntsis me ntsis thiab ua teb rau hauv tej me qab ntoo cog pob kws cog nplej xwb. Lawv txom nyem kawg nkaus li tej me kev nkhaus vaj nkhaus voo rau puag saum tej niam txiv kwv tij neej tsa Hmoob. Nyob rau sab no yog ib qho siab thiab no kawg nkaus li. Txawm yog hais tias ntuj nag ntuj qhua los yeej pom huab niab li no yug luag txhua hnub txhua hmo. ua lub neej nyob rau sab Nyab Laj teb no tsuas yog tshuav qhov tsis tau cog nplej rau saum pob zeb lawm xwb. Tej lub me nyuam pob roob nkhaus vaj nkhaus voos rau puag saum tej los yeej nrhiav kom tau dej coj los rau. Txawm yog hais tias tsis muaj dej cag los kuj ua tom dej ntuj nag. Kev tij lim ntawm peb cov txiv tsev Hmoob nyob rau Viaj Nam teb lawv kuj yog ib co txiv tsev uas tij lim rau siab ntso khwv noj khwv haus. Lawv cov teb no lawv tsis muaj tsheb nrau tsis muaj twm laij. Yog li ntawd txawm yog hais tias ntuj qhua muab nplej hlais tag nrho lawm, lawv tso dej coj los rau kom cov av ntawd nws noo noo thiab av lwj lwj lub sij hawm thaum khawb thiaj li yuav khawb yooj yim, cov av thiaj lwj thiaj phom. Lawv cov liaj lawv yuav saib xyuas ntshis tsis pub kom tej liaj qhuav dej. Cov liaj no puav leej yog tib co av pob zeb nkaus nkaus xwb, yog muab saib los txog yeej tsis tsim nyog yog liaj. Tab sis txawm li cas los av tag teb kawg yuav tsum tau ua tiag, muab tej no thob coj los ua liaj mov noj. Txawm ua tau ib co liaj los yeej tsis zoo qoob zoo loo, tsuas yog thob kom tau dej rau chiv rau pui xwb. Thaum peb rhu hlau ncaws ncaws tag ntawd peb yog laj mus peb rhu kiag tog puaj cov tib hu kog kog peb cov du du no. Du xwb puas yog? Du xwb, yog yav ntej thaum mas peb muaj nyuj peb lawv nyuj laij laij tag mas peb rov rov haib ne. Mas yav no nyuj tuag mas no nyuj tuag mas tsis muaj nyuj ntau mas tus kws muaj nyuj mas muaj nyuj laij haib, tus tsis muaj nyuj mas txhoj xwb los. Es tsis muaj twm los? Nyuj twm a? Twm muaj mas. Muaj yom? Muaj mas tab yav tuag ne. Tuag heev yom? Es nej tso dej qhov twg los ua liaj no, dej na? Yog pob kws nws mos hauv lub tuag caag dej mos ob phaum dej mas yog mas tej tug me dej dawb dawb tias hav qhov ne. Peb ncaws kws tav no rov lug tom no, ncaws ua laj ne. Yog ib xyoos no ua dab tsi cim? Tuaj cim xwb. Tuaj cim xwb yom? Nplej txij cas no cov nplej no? Nplej no peb ua nplej tsoob kuj no mas uas puab hais taab miau no koj paub? Tsis paub. Tsis paub, ua nplej tsoob kuj no mas tsoob kuj khaws nooj ib xyoos yog mas khaws nooj tau peb tag mas xyoo no peb rov mas yuav rov muag nooj xwb los. Mas nplej txij no xwb. Txij hauv caug xwb. Nej yuav noj xwb los yog nej ua liaj noj xwb? Peb ua liaj noj xwb yom? Kuj laib dej txhua txhua xyoo thiab as? Ib xyoos xyoo yav ntej thaum mas peb yuav noj ntau tab yav no peb rov ua nplej no mas yog caj tsej nees xuav mas peb ntau los nplej ntau mas peb ua laj noj xwb. Ua laj noj xwb yom? Teb tsis muaj ua lawm yom? Teb mas ua tsawg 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 xwb yom? Kev dhau ntawm liaj ne nej ua tej pob kws los ua dab tsi thiab? Kev dhau ntawm ua tej pob kws tiag xwb. Ua muag thiab los? Pob kws mas ua pub qaib pub npua xwb. Xwb yom? Ho kev lag luam ua muag rau tom tab laj ne, tom khw ne? Tom tab laj peb tsis muag li los. Tsis muag li yom? Peb tsis ua peb noj xwb los. Es kev khwv nyiaj ne nej khwv nyiaj li cas no? Khwv nyiaj ces peb puj nyuag ces mus Fab Kis tuaj ces mus lawv Fab Kis muag khaub ncaws thiab. Muag khaub ncaws rau Fab Kis thiab ntawd yom? Muag khaub ncaws rau Fab Kis ces los pes tsawg yuav pes tsawg xwb los peb tus txiv neej ces peb mus ua zog rau nyab naj zog, nyab naj muaj zog ua ces peb mus ua zog nyab naj ces los ib lub hlis los ib ob cawm nyaj ces peb coj los yuav nyuag ntau xu ces los puj nyuag ti xwb los. Li ntawd los kav liam mas yom. Yuav nyuag chiv os ces coj los ua nyuag laj nyuag teb tiag xwb los. Liaj no lawv rau chiv thiab los? Rau chiv xwb. Tsis rau chiv tsis zoo thiab. Tsis rau chiv tsis zoo. Lawv twb yuav rau chiv tau nws ho nws muaj ob puas qub nplej no lawm. Yog tsis rau chiv twb tsis muaj yog. Tsis muaj nws twb tsis xav li lawm. Tsis muaj chiv mas nws tsis zoo mas nws tsis xav li lawm. Ib koog muaj ob peb lub tsev yog ib cheeb tsam kwv tij kwv npawg yawm yij yawm dab, tsib rau yim sawv daws nyob ib lub me pob roob ncig li ntawm no. Dhau qhov tod lawm koj nyob raws koj kaum liaj, kuv nyob raws kuv kaum teb, koj nyob raws koj neej, kuv nyob raws kuv tsav. Toj roob ntxhab heev li, yog li ntawd plag tsev los yog tej tsev tej qab vaj tsib taug yuav tau muab pob zeb coj los sib tib sib thom kom siab txhub av. Nyob rau tej toj roob hauv pes yog tib co ntoo thwj suab xwb. Lub roob no yog nyob rau sab hnub tuaj ntawm lub zos no. Lub roob no pos huab niab li ntawm no yuav luag txhua hnub txhua hmo muaj ntoo thwj suab yiag ntxiag zoo nkauj kawg nkaus li. Cov ntoo thwj suab no thaum ntawd yog Nyab Laj cog, lawv twb cog tau muaj li 30 tawm xyoo lawm. Nyob rau hauv cov xub ntoo, niam txiv zej tsoom Hmoob Nyab Laj lawv tau muab thwm thiab muab nthuav tau cog nplej cog pob kws rau hauv tej taw ntoo xub ntoo. Qhov lawv cog no yeej tsis zoo kiag tab sis kawg tsis muaj dab tsi lawm, yog ntov cov ntoo no Nyab Laj yuav ntes thiab nplua, yog li ntawd txawm li cas los yuav tau thob rau hauv tej xub ntoo lam ua lam cog tau li cas yuav li ntawd. Sij hawm no peb tau los saib ib yim Hmoob uas yog ib tug txiv tsev txiv ntsuag, nws tus poj niam nyuam qhuav tuag tso nws tseg tau 20 tawm hnub, nws kuj tau txais kev txom nyem thiab tu siab kawg nkaus li. Ntsev los yog dab tsi na? Ntsev los yog dab tsi? Roj los? Tus twg yog nplej los? Tam sim no peb Hmoob tseem muab roj rau saum nthab tiag tiag yom? Ob hnub tus nam ntawm qaug peb mus yuav nqaj pes kab coj lug ua noj tsis taag muab tsim rau yog ne. Tej tawm miv nyuam yau yau luaj no mas. Kwv tij neej tsa Hmoob Nyab Laj thiab Hmoob Suav lawv noj raws lawv haiv neeg, lawv noj mov hauv ntim uas yog siv rawg xwb. Lawv teeb pawg pes lug no ib leeg ib lub ntim ib txwm rawg, kib tau me nqaij me zaub, qhov txhia qhov chaw tsw qab rog ntxeeg ntxeeg ntxim qab kawg nkaus li tiag. Lawv lub lauj kaub mov yuav tsis nyob rau saum tsum, nws yuav nyob rau nws ib qho. Cov niam tsev los yog cov ntxhais thaum noj mov lawm, lawv mam li ua tus los daus cov mov ntawm no ib tug zuj zus, rau qhov hais tias muab txawb rau saud ntshe yuav tsis zoo nkauj, thiaj li yuav tsum nyob rau ib qho, tus ntawd mam li saib zaub saib mov, thiab nws mam daus zuj zus xwb. Yog hais tias leej twg txaj muag ces yuav tshaib plab kom tau. Tuaj saib Hmoob Nyab Laj. Koj tus poj niam tuag thaum twg lawm na? 20 ntau hnub xwb los? Kuj yog qhov txaus tu siab kawg thiab, tab sis mas tsis li cas los kav liam ntuj mob teb qeej na. Quaj tsis quaj quaj ntau tsis taug no mas, tus me nyuam no quaj tus no quaj mas kuv zub tus no tus haib mas, kuv quaj quaj no tsis taug mov li. Mas kuv tsis tau mas kuv tshuav ob tug peb tug nyuj mas, tshuav ib tug mas hais yog tias Nyab Laj txaj mas Nyab Laj tuaj lij, mas khaws ob tsom Nyab Laj mas tshuav 13 tsom mas muab coj pam tus puj. Mas tseem txais ib lus ntoo rau tsom tsis muaj txaj khaj. Txais ib lus ntoo rau tsom mas yog txais kuv kwv tij. Tam sim no ces twb them tsis tau tag los? Them tsis tau tag, tseem tshuav, tshuav Nyab Laj txaj mas tshuav 25 tsom. Los li cas los kav liam mas na, thiab qhov ntawd ces Nyab Laj khaj yuav mas peb mam khaj, ho tsis yuav mas los ho. Xam txaj kuv txais kuv li mas tshuav rau tsom. Ces tam sim no ces tshuav ob tug me nyuam me tus no yom? Tus no, tus no, tus no me tim. Tus ntawm no pes tsawg xyoo lawm? Tus cov laj los 2 xyoos. Tus laj 2 xyoos los? Tus no mas 2008, 2010. Txaus tu siab kawg, niam tej me tub me nyuam nrog yus nyob ib leeg yus ua niam ua txiv yom, neb txhob xav li cas los. Kuv xav tus ua kwv tij xav mas, kom kuv rov yuav tus poj niam hlub tej tus nyuag dab mas kuv xav tus tij li mas kuv xav tus cas li me me tus nyuag no lug me me li xav yuav li mam yuav. Rov yuav lug ces tsis paub tias yuav nyam yus nyuag tsis nyam tsuas nyam laug ces, ces ua tsis los neeg cas mam me tus no lug tus haib kuv mam yuav no. Nyias tus puj tais tuag lawm mas nyias tus txiv teev mus yuav nam yau mas tsis yuav mas ob hnub ob nam li ntej cum. Mus ua hluas xwb. Plaub sab ntug thoob teb chaws tsis hlub kuv cov me nyuam, kuv ntaus ntaus kuv. Tsawg tus me nyuam? Peb tus me ntxhais xwb. Txaus tu siab kawg tij, lub neej nyob tus txiv tsis hlub ces yuav tau txiv los tsis hlub yus ces npaum nkaus li yog nrog qhua nyob xwb tiag. Ua neej ces kuv xav yuav saib hauv TV kuv lub neej lawv daim txom txom nyem. Yog los mas lub neej zoo nkaus puag thaum nkauj nraug ces sib sib hlub thiab, tab sis mas cas sib tau tag es yuav niaj hnub sib ntaus xwb ces txaus txaus tu siab kawg, txhob quaj. Tsis paub yog cas, yog kuv txug hmoov los tias yog kuv tus yawg ces xeeb li kuv tsis paub li cas. Txhob tu siab tij, puas chawj nyaj hnub puav nws siab kaj ces nws rov qab los ua zoo os. Tu siab tshaj os. Kuv xav hais tias kuv yuav nws, kuv hlub hlub nws, nws hlub hlub kuv li mus ua tas ib sim tab nws tsis hlub kuv, kuv txom txom nyem. Ntawm no yog ib tug ntxhais tab tom kauv ntaub kauv xov uas yog kauv cov maj ntawm no. Thaum lawv muab sib txuas ntawm tes ua tau ib pawm loj loj li hauv lawm, lawv coj los kiv li ntawm no kom cov xov nws ntswj thiab nws sib qhaib, coj mus ua ib lub leg xov rau ntawd. Thaum ua tau ib lub leg xov lawm, lawv mam li coj ho mus ua rau lwm qhov. Peb lub neej nyob rau yaj sab txoj kev ntos ntaub ntos xov, tsoos maj tsoos ntuag, tsuas yog cov niam txiv kwv tij neej tsa nyob rau yaj sab xwb thiaj li tseem paub ua lub neej li qub. Cov no yog pawm maj pawm ntuag uas ua ntawm yus txhais tes tag. Tom qab kiv tau lawm yuav ua cov leg xov pawg pes lug li hauv no ua tej tshais tej tshais. Neb muab ua kom txoj xov ntswj ntswj pem yom? Kom nws ua ua ntswj ntswj no pem yom? Tom qab thaum lawv ua tau lub leg xov lawv mam coj tuaj rig ib lub cheeb li puag nram no. Thaum lawv rig li no lawv mam muab cov xov leg ntawd coj los sib txuas kom ntev ntev. Ua pes tsawg hnub mam laib li no na tais? Ob hnub los? Es ua laib ces muab coj los kauv rau qhov no ntev ntev los? Os, daim koj puas yog? Es qhov ko koj muab txiav ua dab tsi os? Txiav qab xu yom? Os, no ces lawv muab lub tuam tuam pem tuam tuam tau mas coj los ua ntawm koj los? Tuam tuam tau qhov pem ces mas coj los nrhab, coj los ua qhov no puas yog? Es daim koj ne coj mus ua li cas thiaj laib daim sev koj thiab? Ces thaum ntawd ces muag muag lawm los? Khwv khwv kawg li os yom. Cov qab xu uas txuas li ko ces muab txiav los? Qab xu txuas no ces muab txav tag, tsis txav ces qab xu tsis zoo nkauj. Nws hnub muab hau tau ces nws sib txuas nws lawm los? Hau tau thiaj li mam nthuav lawm. Mam qab nthuav ua ib txoj ib txoj thiab. Nthuav ib tug ib tug ua ib pawg ib pawg no thiaj li coj lus khaws coj rau ntus ne. Coj rau ntus thiaj li coj rau ua. Thaum ntawd ces nws muag muag lawm los? Thaum ua mas nws dawb dawb li lawm. Dawb dawb lawm los? Thaum peb coj los ua ntus mas dawb dawb li lawm lauj. Mej mam ua cas ho dub dub no muab nkaj coj los zas los? Yog ua dawb dawb mas li muab nkaj coj los zas rau, li coj los rau rau ne. Laus laus lawm twb tsis pom kev ne tais. Tsis pom kev, kuv tsis muaj me ntxhais ne. Tsis muaj me ntxhais li hab. Ob tug me tub xwb. Kuv tsis ua los kuv tsis tau hnav, kuv lam ua tsis muaj nyaj yuav. Es yus ua yus hnav xwb los no na? Hnav xwb mas. Yuav pem kiab hnav xwb mas. Yuav nyaj ntau ntau, laus laus mas tsob tsis los nyaj os. Ib xyoos no ua laib pes tsawg cev hnav no? Ua no mas yog los ntau ntau mas ib xyoos lawv 10 cev. 10 cev hab. Ho pem kab mas peb muaj nyaj yuav mas ib xyoos ob cev xwb. Es yus twb tsis muaj nyaj yuav hab yus twb tsis muaj sij hawm ua tas li ne. Yuav nyaj mas 1000 ib lub tsho mas 100 mas 200 los twb ob lub tsho xwb mas ua tsis taus li os. Yog, kawg li yus mas ua yus hnav mas yog. Mas ua no coj mus hnav ces peb los, peb rau rau sab peb los 10 cev. Txhua txhua xyoo ua tas li li los yog qee xyoo ua xwb? Txhua xyoo ua tas li li. Nim no ua hnav tag mas lwm xyoo rov sawv mas rov ua, lwm xab xyoo rov tshuaj, coj rov lus ua. Cov no yog cov rau nkaj uas khaub ncaws. Ces lub sij hawm thaum uas yus muab tau cov khaub ncaws ces mam coj rau no puas yog? Ib thoob no siv sij hawm rau pes tsawg xyoo kav pes tsawg xyoo? Peb plaub hlis los? Ces lub ntuj tsaug peb sau los tas lub 10 li peb ua mas nyob kis nws muab nchuav tag mas rov tsau hlais ces rov tsau xwb mas. Rau ces lwm hnub rov hlais nkaj rov tsau, tsau rov yuav hmoob zeb los ntau tag yuav ua ple li mas rov txuj si ua ces li mas rov tsaa hab ne, rov loj li rov muaj coj tau ua ne. Ces koj ib ntsug no ces ua tag sij hawm ces muab nchuav pov tseg, ces ua cov tshiab. Lub neej qub poj ua tseg yawm ua cia nyob deb deb nroog, yog li ntawd lawv siv qhov cov dej li ntawm no tuav dej tuav txhuv xwb, rau qhov hais tias lawv nyob deb nroog tej tshuab zom txhuv los kuj zom tsis tau, tsis muaj dab tsi thauj mus, tsuas yog ev lub nraub qaum xwb. Lawv thiaj li tuaj yeem ua li no rau ntawm tej tog vaj tog tsev, txawm hais tias ib hnub no zoo ib cog xwb los kav liam. Cov niam tsev lawv mus muag khaub nci khaub ncaws tsoom ris tsoom tsho puag pem tej kiab tag lawm, tej txiv tsev los lawv kuj mus nruab liaj nruab teb tag, yog li ntawd tsis muaj leej twg yuav los mus zov txhuv tuav txhuv, thiaj li ua qhov cov dej no rau ntawm tej tog vaj tog tsev tuav li ntawm no puag niaj puag hnub. Tej me tub me nyuam lawv zov tau li cas kuj siv li ntawd xwb. Txoj kev no kuj yog ib txoj kev zoo tsis poob nyiaj tsis poob txiaj, txawm yog tau noj qeeb me ntsis los tsuas tsis poob nyiaj xwb. Peb pawg pob zeb pem no yog peb lub ntxa uas yog ntxa txwj ntxa laus twb muaj li ntawm 30 ntau xyoo los lawm. Yav ntuj thaum lawv nyuam qhuav pib nyob muaj cov laus qaug lawv coj faus ntawm no, lawv txhim zeb rau ntawm no, yog li ntawd cov pob zeb no kuj yog ib co uas khov heev. Thaum lawv txhim rau lawm yuav pob tsis tau, pes tsawg xyoo pes tsawg tiam los kuj tseem nyob khov kwb kho. Thaum ntej tej no yog hav zoov hav tsuag xwb, tab sis nyob mus nyob los yog zej yog zos nrog toj ntxas. Cov txiv neej, tsoom txiv neej yog tsoom li ntawm no, lawv yog Hmoob Ntsuab tab sis lawv lub ris zoo nkaus ris Hmoob Dawb uas yog ris ntaub pag muab ntaub maj coj los ua ris. Ho lub tsho no kuj yog maj yog ntuag ua thiab, lawv tsuas ua ib daim zoo nkaus daim tis, puav daim tis los khiab qhov tso rau ntawm caj dab li no xwb. Nyob rau ntawm caj dab lawv kuj ua lub ntsej ua paj ntaub, qe qwj, nkhaus zoj nkhaus zis zoo nkauj tawg paj paug, tab sis lawv muab qhwv rau sab hauv lawm. Lub sij hawm thaum lawv hnav qee zaum lawv kuj muab nthuav rau sab nraud. Nyob zoo hluas nkauj Hmoob, nej yog xeem Hmoob dab tsi os? Xeem Hmoob Lauj los? Hmoob Lauj tag nrho ob leeg los? Neb tseem yog hluas nkauj los neb muaj txiv lawm? Tseem yog hluas nkauj los? Neb puas kawm ntawv no? Zoo nkauj los? Nej nyob rau sab no sawv daws yeej nyiam coj uas lub paug thiab lub qhov ntsej yog puas yog? Koj twb pes tsawg xyoo lawm na los? 18 xyoo los? Lub npe hu li cas? Txoj lub paug no paug nyiaj los paug? Paug nyiaj los? Zoo nkauj heev lawm, koj muaj pes tsawg hnyav pes tsawg? Ib choj los yog li cas? Ib choj yog? Qhov no nej ua zam mus dab tsi los nej lam hnav xwb? Tus tev ntuj los? Zoo heev mas. Es txhua hnub nyob hauv tsev yeej hnav li no los yog nej yuav tawm mus mam hnav xwb? Tawm mam hnav xwb yom. Lub sij hawm noj tsiab nej hnav li cas thiab na? Hnav thiab puas yog? Lub saum no puas muaj hauv phuam thiab? Tsis yuav yom. Ces ntoo li no xwb yom. Li cas los puam chawj no nej yog ib qho hnav tau zoo nkauj thiab tshiab kawg li hos. Lub tsho sab hauv nej ua thiab los? Lub tsho sab hauv yus yuav yom? Ces yus hnav sab saum tshooj los? Nej lub paug no tau zoo nkauj kawg nkaus thiab leej muam. Nej ua liaj los ua teb os? Puas yog? Nej lub tsev nyob qhov twg na los? Lub caij no yog lub plaub hlis ntuj ncaj rau lub caij ua qoob ua loo. Yog li ntawd lawv cov liaj no lawv tab tom pib muab khawb muab txhoj yuav npaj cog nplej nyob rau lub sij hawm thaum tsib hlis rau hli. Lawv tsis muaj twm laij, lawv tsuas yog khawb li ntawm no pauv dag pauv zog rho coj txhwj khawb xwb. Ib yim neeg kuj tsis muaj ntau pes tsawg thiab, yog li ntawd pauv dag pauv zog tej niam hlob txiv ntxawm li peb plaub hnub kom tau peb plaub leeg tuaj nrog yus khawb. Lawv khawb ib tog zus tuaj mus rau qhov cov liaj no lawv muab rau dej puag niaj puag xyoo. Yog li ntawd cov av no nws ua kua dim thiab nyeem toom khawb kuj tsis nyuaj pes tsawg. Peeb los los? Los los yog khiav xwb na? Ua me nyuam poob dej los? Tab tus nyuam poob tom los? Tus me nyuam poob kwj deg tod. Yog tus poob loj dhia hauv dej. Txhua xyoo nej yeej khawb li no xwb lawm niam tij? Es cas ho tsis xuav twm los tshom na los? Tsis muaj twm puas yog? Es yog hais tias nej ib thaj liaj ntau li ntau nej yuav ua cas ua tag no? Sib pauv zog xwb los? Ces nej pab no sawv daws puav leej yog pauv zog los? Es ib thaj liaj no nej khawb pes tsawg hnub mam tag no? Ib hnub tag xwb, ib hnub xwb tag thiab. Es nej ua ntau los tsawg cas ho ib hnub tag na? Puas muaj nplaj os? Ua tag los? Nej xuas lau khawb xwb, kawg khawb nplaj tu tas yom. Nplaj nyob tsis taus li yom. Yog nplaj ces tsis taus, nej xuas lau tsuav tuag tag lawm. Cov nej niam ua liaj tau kho siab, nej puas muab dab tsi haiv kom av lwj lwj no? Tseem haiv ib lwm ntxiv los? Thaum twg mam haiv na? Twb yuav cog tsis ntev no as. Tau ua yub lawm os. Cas ho maj muab nws tshom ua luaj li no? Kom muag muag lwm hnub mam tshom xwb yog? Lwm hnub mam li hais ces cog kiag xwb yom? Hnub no puas tag? Tshuav qhov no los? Qhov no yog puab ntsig li los? Ntawd tsis yog es, ntawd lawv muab lawv, kuv muab kuv. Li ntawd sim mas los saib nej cav pem mas. Tab sis twb tsis muaj hluas nkauj rau peb cav es. Es kuv twb xav xav nrog hluas nkauj cav lawv thiaj li tsis txhaum plaub es. Muaj coob los? Qhib ib tug kuv ces kuv los cav pem na. Ua cas nej cia li tsis muab cog kiag xwb, nej tseem muab khawb na los? Cia li cog nplej xwb kuj tau los tsis tau no? Tsis tau los? Hnub no nej pes tsawg leej tuaj khawb na los? 20 tus leej los? Twb pauv lawm pes tsawg hnub zog mas tuaj khawb coob leej npaum no no? Ces ib ob hnub no ces yus mam ho mus nrog lawv xwb yom? Mej cov quav yawg mus twg tag tsis tuaj nrog mej khawb na? Num tag los? Yog quav yawg khwv khwv, quav yawg khwv mas ntuj yus khwv nruab hnub os. Yog, tsis tau muaj puj tuaj ua, cov muaj puj puab nyob tsev, puab yuav los puj puab lug, puab los nyob lawm. Qhov tseem ceeb tshaj plaws vim yog lawv cov liaj no los kuj muaj pob zeb thiab tej zeg me aiv heev tsis zoo xuas tsheb laij, lawv thiaj li yuav tsum khawb li ntawm no. Lub neej txawm yog hais tias tau ib co liaj uas los tsuas yog lub dag lub zog, muaj ib thaj liaj los yam zoo nkaus li tsis muaj liaj vim yog hais tias khwv heev li. Khawb liaj tsis yog yooj yooj yim, yuav siv dag siv zog sab heev. Rau qhov ntawd lawm lawv cov liaj tseem yog ib co liaj uas muaj pob zeb tshaj plaws kiag thiab. Cov pob zeb no yog cov lawv khaws hauv liaj coj los teeb rau ntawm tej ntswg liag, ib qho yuav ua laj kab xov nyuj, thiab tsis muaj chaw rau cov pob zeb no lawm thiaj li tau coj los teeb rau ntawm tej ntswg liag li ntawm no xwb. Dawj cov pob zeb hauv tawm los kom muaj av ua liaj, tsis zoo xuas twm nrau, tsis zoo xuas twm laij vim muaj pob zeb, tsuas yog khawb me ntsis me ntsis, ib hniav hlau cog ib tsob nplej. Cov liaj no yog liaj qhib tshiab thiaj li muaj pob zeb tag npaum li no. Lub neej kam noj nyob kev txom nyem nyob rau teb chaws Nyab Laj tsis yooj yim kiag. Yog muab suav thiab piv rau lwm lub teb chaws, tej av muaj pob zeb tag npaum li no tsuas yog tej av rau nyuj nyob nyuj tsuj, twb tsis zoo ua dab tsi lawm. Tab sis pej xeem Hmoob Nyab Laj tseem muab coj los ua liaj ua mov noj. Ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa, lub roob nyob rau pog saum no yog roob pob zeb. Lub zos saum no muaj ib lub zos nyob saum cov huab ntsov ntsov saum no. Nyob rau sab hnub tuaj ntawm lub zos peb saib ntawm no mus, peb sib cog mus saib cov niam txiv kwv tij neej tsa nyob rau saum lub roob no. Lub roob no siab heev, yeej pos huab li no txhua niaj txhua xyoo, kuj muaj hnub tshav thiab tab sis yog feem tsawg xwb. Qhov pos huab thiab los nag huab zij yog qhov tau tshaj plaws. Txoj kev no lawv ua mus rau cov Hmoob nyob rau saum lub roob no, lawv kuj ua zoo heev. Nyob rau tej qab ke qaum kev yog ntoo thwj suab. Cov ntoo thwj suab no lub roob thaum ub tej toj roob hauv pes no yog ciaj hav nqeeb xwb, tab sis tsoom fwv Nyab Laj lawv tau muab cog ntoo thwj suab txhawm rau kom muaj ntoo rau sawv daws siv. Tej ntoo thwj suab no tsw qab ntxwb ntxiag thiab yiag zoo nkauj kawg nkaus li, siv sij hawm twb muaj li 20 xyoo los lawm. Txoj kev no yog ib txoj kev nkag mus rau hauv cov niam txiv kwv tij neej tsa Hmoob lawv cov zos. Lawv ua tej txoj kev me me li no nkag mus rau tej plawv zej plawv zos, tej kis tsev ti ti, pos huab niab los nag tshia tshis qhov txhia qhov chaw ntub ntswb ntsuav. Nyob rau lawv tej zej zog lawv yeej pos huab niab li no, toj roob hauv pes cuam cuam kawb ntxhab ntxhab. Lawv ua tsev dai toj rau pog saum tej nta toj, khawb qab yim khav txij taub hau txij neeg txij ru tsev. Txawm li no los me nyuam Hmoob nyob dhia rwb rhees koj kuv peb noj nyob hlub ntxwb ntxhi. Tej me qaib me npua no no kawg nkaus li, kev huam vam ntawm tsiaj ntawm txhuv, tsis hais qaib npua qhov txhia qhov chaw kuj yog ib qho noj nyob nyuaj thiab vam hlob qeeb heev. Lawv cov tsev no, ib lub tsev no yog tsev txwj tsev laus twb nyob li ntawm 20 xyoo ntau dhau los mus. Muab tsis los tais, muab tsis los na. Kab lug los? Koj muag zaub tsis tau tas los? Yuav lug los? Yuav coj los muag los yog coj los noj no? Pos huab niab hnav cev me khaub ncaws Hmoob tuaj mus liaj mus teb de zaub npis zaub npua, pom lawv taug kev kho kho lub siab kawg nkaus li tiag. Nej twb mus pem kiab los lawm los? Los, lub kawm no nej puas hu ua kawm thiab no los? Kawm thiab yom? Ib co ua kawm txawv ib yam peb teb chaws tsis ua li cov no. Ua kawm tab sis peb fiab lub txawv nej lub no na. Tsaug ntau los? Mus de zaub npua los? De qhov twg no? Es nej cog tseg los yog tsis yog na? Nrhiav nroj tom hav zoov xwb. Li ntawd na, tsaug ntau os. Tus no yog mus pem kiab los los yog mus dab tsi los? Pem kab lug los? No thiab los nag huab zij tsaus huab heev, tsis hais tej me nquab los twb tsis pom qab mus nrhiav noj tag nrho. Nyias khooj nyias ntsoov nyias plaub kom xob es sov nyias lub cev, tsaus tsaus huab tsis pom qab ya mus qhov twg thiab. No li no npua taub ntswg ntsim txhi, twb tsis tau luag mus lib av lib cua nab qhov twg kiag. Nyob xob txoob kom sov lub cev, txog lub sij hawm 10 moos 11 moos yav tav su ntawd mam li mus quaj nqee qab vaj tsib taug taij qhauv noj xwb. Nyob zoo os sawv daws os. Koj ua dab tsi no? Tuaj los, ntawm no koj tab tom zas nkaj los? Ua tsho los ua ris? Ua paag los? Daim tiab muab los yog li cas, daim paag yog daim dab tsi? Puas yog? Nej muab nkaj dab tsi coj los ua? Foo xwb los? Los, ces tshuaj ntsuab no yus yuav tom, yus pem kab lug puas yog? Yuav ntawm los coj tsib lug los? Ces mas coj los ua yus xwb yom? Ces laib daim ua tab, daim ua paag xiav xiav as. Ua muag los yog coj mus hnav? Muag xwb los? Zoo ntau mas. Nej yog xeem Hmoob dab tsi ne yom? Hmoob Yaj los? Zoo siab ntau mas, nej twb nyob ntawm no tau pes tsawg caum xyoo no lawm na? Plaub tam neeg los? Puas paub thaum ub niam txiv pog yawg los qhov twg los ne yom? Los qhov twg los? Suav teb los los? Lus ib tug, yog hu tau yog phub kub nyiam suab thaum ntej mas nws lus mas nws lus Suav teb lus mas nws lus nyob pem puab hu qab tsaws ntab. Nyob qab tsaws ntab mas nws li lus tsis muaj chaw tsaws mas nws lus nyob ub nyob no. Ces nws lus nyob thaum suab kaum mas nws nyob rau hauv nraum qab taj ko ne. Nyob rau qab taj ko ces nws txawm cia li luaj teb, tej plam teb no ces tej tus li coj tej tub ki nyob nuav es ruaj chaw nuav es li yug tub yug ki nyob ruaj chaw nuav li lawm. Li ntawd yog. Tab sis mas peb tsis yog ib xeem Hmoob xwb, peb muaj plaub xeem Hmoob nyob rau hauv lub zos no. Nim no mas tsis yog plaub xeem mas yog muaj rau xeem. Rau xeem lawm yom. Rau xeem Hmoob. Nim no tseem tab nyob ib zos Hmoob Nkaus no mas muaj rau xeem Hmoob li. Nej yog Hmoob Ntsuab los yog Hmoob xeem Muas? Xeem Muas los? Ho yog uas Hmoob Lees los Hmoob Ntsuab Hmoob Dub los yog Hmoob Dawb los? Peb mas hu yog Hmoob Lees no. Hmoob Lees yom? Hais lus Hmoob Lees yom? Ces niam txiv los thaum ub ces yawg Koob lawv los qab tsuas ntab los yom? Qab tsuas ntab nyob ho deb ntawm no ne yom? Qab tsuas ntab mas nyob puag pem ub yog nim no yog tshab tshab ntuj li no zoo pum thiab. Zoo pum thiab yom? Tab mas yog tsaus ntuj lawm, tsaus fuab lawm qha me tsis tau paub nyob twg xwb. Nyob ntawm no nej ua dab tsi xwb na los? Peb tsis paub ua dab tsi noj li, ua laj ua teb os, tej nyob ua tej qheb noj xwb os, tsis paub ua laj ua luam dab tsi li mas. Kuj muaj laj ua hab los? Muaj hab mas. Tab mas laj nyob tim rov nrog taug lawm xwb. Nrog taug ntag yom. Ib xyoos no ua lawv pes tsawg hnab ne yom? Hnab mas muaj nyog 40 hnab tej. Puas txaus noj dhau xyoo thiab os? Hu kuj txaus mas tsis txaus, tab sis mas ncab cua xyoo laus xyoo tshaj. Li ntawd thiab yom. Yog li ntawd nej tu tsiaj tu qaib tu npua tu nyuj tej ntawd nej puas tu thiab na los? Peb yeej tu qaib tu npua tu tsaj txhub nyuj nees tej tab mas nim no ob xyoo tom ntej mas lub teb chaws no ces thiab puas tsuaj tej tsaj txhub muaj muaj mob nkeeg mas puab nam tsaj tuag tag lawm tshuav nyuj nees hab nees mas tuag tag tsis muaj noob li tshuav ntsis me tus puab yug muaj xwb os. Nim no tshuav nyuj qaib npua tus puab nyuj tus puab nyuj li xwb. Ntawd xwb yom. Tsis muaj ntoo loj ua taws los li cas? Muaj hab ko tab sis mas nim no nws coob, muab txwv ua kuj zoo kuj tsuag tseg ca tau faaj, puab tsis khaws txav ntoo luj lawm. Ua ib lub tsev ne ho yuav txiav ntoo qhov twg los ua tsev no? Yog ua tsev no ces yeej thov puab cov tswv kws puab ua tswv ntoo tej ces puab tso kev txav. Kuj thov lawv tso cai ces txiav laib thiab yom. Yeej vim thaum kws puab noj txhooj, puab twv kuj zoo coj lus pob fwm mas puab muaj tswv tswj kuj zoo, yog tus twg yuav muaj ua vaj ua tsev los sis yoom tej yam kws yuav ceev yuav tsum ua mas puab li tso txav xwb. Nej ib lub tsev no muaj pes tsawg caum leej nyob rau hauv na los muaj pes tsawg tus neeg nyob rau hauv na? Ib lub tsev mas peb nam Hmoob mas puav leej yug nyuag cuaj xwb mas ib lub tsev muaj 12 tus nyob tej, xya yim leej nyob tej. Peb Hmoob ces yeej nyiam nyob coob coob ua ke yom. No no tag npaum li no lub caij ntuj no ne nej puas muaj taws rauv nte no? Peb no mas lub caij ntuj no mas yuav yog mus txav tej tawg tawb tej coj lus ua ho los xwb os, coj rauv ho li nte los xwb os, tsis yog kws yuav sub ua no ceev them. Ceev them li yom. Cov xi mas no los saib tsev no yog nom pab xwb puas yog? Yog muaj ib txhia yog nom pab, peb no puav leej yog txiv plig pab los ntau xwb os. Ho ib yam li kws yog cov vuas vuv no mas thaj yog kws cov kuj cuab pab mas. Yog hais tias ib tug tub yuav nyab ne, niam tais yawm txiv sau nyiaj li cas na los? Nim no mas peb yog ib tug tub niam tais yawm txiv sau nyiaj mas puab sau muaj hu tau ib nteeg tshoob lawm mas puab khaws yuav tsib tsom nyiaj rov qab. Tsib tsom ntawd yog tsib tsom tus nqi ntxhais yom? Ho tus npua ces yus mam yuav yus mus thiab los? Nim no mas twb tsis yog kws ua li hab, toom koom ib phib li mas nyiaj hab Cov tus npua huv si mas ho nyias muaj 50 nyaj rau xwb. Li ntawd tag nrho xwb los? Ces tus npua kim los kav liam, phooj ywg los kav liam li los? Mas yog tus npua kim no ces cov nyaj tus nam txiv siab sem los tsawg lawm. Ces yog hais tias tus npua kim txog 50 ces niam tais yawm txiv tsis laib ib qho nyiaj li. Yog tus npua kim nyaj ces nam txiv tau tsawg lawm, txiv tau tsawg xwb los mas. Ib tsom mus ob tsom rov qab xwb lauj. Yog vim peb teb chaws no mas pluag, ua neej pluag ces twb tsis yog kws vim peb yuav pij mas twb yog kws cov kuj cub hais tas peb ua neej pluag ces peb tsis txhob yuav nyaj ntau. Yuav nyaj ntau ces yog hab tab sis mas ua li mas tog nam txiv kws yug tub mas luag twb pluag tag lawm. Nyob rau ib lub zos twg yuav tsum muaj ib koog xyoob li ntawm no. Cov xyoob no lawv hu tias xyoob rawm. Cov xyoob no lawv nyiam coj los fiab kawm heev, tsis tag li ntawd coj los ua ncau. Hmoob lub neej yeej yog ev kawm mus liaj mus teb los yog mus kiab mus khw. Tej lauj kaub tais diav pham tawb mov los yog tej txee dej txee taws kuj nyiam muab ncau coj los pav thiab. Yog li ntawd yuav tsum cog kom tau ib koog xyoob no coj los fiab kawm tau siv lub neej yav pem suab cuab yeej cuab tam. Cov xyoob no yiag thiab zoo nkauj ntxhov hnyo zoo kawg nkaus li. Nyob rau lub nroog Xa Pas txhua txhua hmo hnub vas thiv 6 ntuj, lawv yuav cam ib lub ngas los yog ua ib lub pha dim rau cov tub ntxhais Nyab Laj lawv los seev cev. Cov tub ntxhais no yog tsoom fwv nyob rau ntawm no lawv ua txhawm rau cov neeg tuaj ntoj ncig lawv tau los saib. Kev ntoj ncig nyob rau lub zos Xa Pas, nroog Xa Pas no yog Hmoob yog qhov tseem ceeb rau ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa lawv deev siab uas lawv nyiam tuaj saib. Yog li ntawd txawm yog hais tias tus Nyab Laj kiag los lawv muab hnav khaub ncaws Hmoob txhawm rau kom lawv xav hais tias yog Hmoob. Lời đầu tiên, xin được kính chào đến quý vị khán giả lời chúc sức khỏe và lời chào trân trọng nhất. Và để mở đầu cho chương trình giao lưu văn nghệ bản sắc vùng cao hôm nay, xin trân trọng kính mời quý vị khán giả sẽ đến với tiết mục Sắc màu vùng cao do tập thể nam nữ biểu diễn. Xin mời chúng ta cùng đón xem. Kev txom nyem ntawm peb cov Hmoob nyob rau lub nroog Xa Pas no yog txom nyem txaus nkaus, tsis khwv tiag tsis tau noj. Yog li ntawd hnub tom qab uas yog hnub ob ntawm peb, lub sij hawm thaum sawv ntxov los nag kom sim txhua txhua hnub los nag xauv npo, cov niam txiv kwv tij neej tsa sib cog kauv ntaub kauv kaus tuaj mus khwv nyiaj khwv txiaj nyob rau pem kiab pem khw. Txawm yog hais tias los nag npaum li twg los yuav tsum tau tuaj mus hauv muab daim ntaub npog cov khoom, thiab tug me nyuam me me li no los lawv yuav tsum tau tuaj mus khwv nyiaj rau ntawm lawv thiab ob leeg koom ib lub kaus nug ntuag. Cov niam tsev no thaum los nag loj dhau lawm, tsis muaj cov neeg txawv teb chaws los yog neeg ntoj ncig tawm, lawv kuj tau los nyob ntawm tej no tos kom nag tu, vim tsis muaj ib qho chaw rau lawv muag khoom, tsis muaj ib lub tsev rau lawv nkaum nag, nyias kauv nyias lub kaus rau nyias lub taub hau thiab nyias cov khoom kom txhob ntub xwb. Yog muab hais los txog kev khwv noj khwv nyob ntawm peb haiv Hmoob nyob rau lub nroog Xa Pas, lawv txom nyem kawg nkaus. Thaum lawv tuaj mus ua li no rau ntawm tej kev tiv tshav tiv nag li no, kuj tseem yog ib qho raug ntsej raug muag rau cov neeg ntoj ncig teb chaws, tseem ua rau lawv raug siab tshaj qhov qub tuaj thiab. Qhov cov neeg txawv teb chaws lawv nyiam tuaj ntoj ncig nyiam tuaj saib tshaj plaws, yog saib peb cov Hmoob npaj npaj nauj ua tsheej pob tsheej pawg, es me nyuam coj xauv coj qhwv ntsej loj loj dav dav li ntawm no. Nej mus muag khoom los mus dab tsi na niam tij? Muag khoom los? Es los los nag no puas muaj neeg yuav khoom no? Es nej ces yeej ev khoom no ces los nag ces kwv kaus nraim li no tos xwb los? Yog los los nag no nej kuj tuaj muag khoom los tsis so nram tsev twj ywm no? Ces tsum tuaj pem no yog? Zoo los mas tab sis los los nag tag npaum no puas meem txom puas nyuaj? Nyuaj nyuaj kawg li thiab yog? Nej tsis ua khw muag xwb, ua khw es ua tsev muag. Puas yog? Niam tij, koj tsis muaj neeg zov me ab los ua cas no? Tsis muaj neeg zuv li. Es tus txiv ne? Nws mus ua num hab puas yog? Es koj ua me nyuam ib hnub ib hnub no puas sab? Puas khwv hab? Es nyob ces tsis khwv hab yog? Es tsis muaj cov tub hlob los? Tus koj tus thib ib los? Tseem yau, tseem yau, tab sis ob tug hlob koj tab sis yau. Los, nej yog Hmoob dab tsi os? Hmoob Leeg los? Ces Hmoob Leeg hnav ris tsis hnav tab los? Es hnav tab ne yog Hmoob dab tsi no? Yog Hmoob dab tsi no? Puas yog? Zoo heev. Tej tug niam pog no twb los laus hnub nyoog txog rau 70 50 xyoo lawm los nws tus kheej tseem yuav tau nkag kuj koom ua pluas noj pluas haus rau ntawm nws tus kheej, npaj tsoos ris tsoos tsho rau nws thiab tej me qhwv ntsej tseem coj zam zoo nkaus li tus me hluas nkauj. Nws tab tom ev ib kawg zaub tuaj mus muag rau tom khw, tab sis los los nag kawg nkaus li. Lub neej noj nyob cev nqaij daim tawv lub plab tsis paub txog hais tias ntuj tshav ntuj nag, tsis paub hais tias cev nqaij daim tawv laus. Tsis tag li ntawd tus neeg laus npaum cas nws kuj muaj kev nyuaj siab ntxhov plawv txog lub neej npaum li ntawd, vim tshuav tej tub tej ntxhais tej me nyuam, yog li ntawd thiaj li tau ua tiag nkag kuj koom tiv tshav tiv nag. Txawm yog yuav sab npaum li twg los coj tej me nyuam tuaj mus muag zaub. Hnub no los los nag kawg nkaus li, tsis hais cov tub lag luam muag khoom los yog neeg ntoj ncig, sawv daws kuj tsis tshua tawm. Feem ntau yog cov neeg muag khoom ntawm no lawv kuj tau txais kev txom nyem tuaj ua qav kawm nres nag xob. Cov niam tsev Hmoob uas lawv tuaj muag khoom ntawm no lawv tuaj ntxov heev li. Yog li ntawd lawv tuaj yuav mov nram no coj los noj tshais los yog ntim ua su. Cov mov no yog ib co mov nplaum daj daj, lawv muab kob zas. Cov no mov dawb lawv xyaum noob taum, qhov lawv ua ntawd ua kom cov mov qab rog thiab noj kom txhob paub dhuav. Cov mov nplaum daj no lawv muab qhwv rau hauv nplooj tsawb yog ib co noj qab rog txhis thiab tsw has ntxiag. Txawm yog hais tias tsis muaj dab tsi ntxuag los lawv kuj noj rau ntawm tes taug kev muag khoom rau ub rau no. Feem ntau txhua yam zaub mov ncuav puav leej yog muag rau peb cov Hmoob uas yog sawv ntxov tuaj muag khoom es lawv tuaj yuav ntawm no noj tshais noj su. Hmoob kuj yog ib qho raug ntsej raug muag rau ntawm cov neeg ntoj ncig ua lag luam rau haiv neeg Nyab Laj. Tab sis haiv neeg Nyab Laj rov qab tuaj muag zaub muag mov rau haiv Hmoob dua thiab, kuj tau yam ntau lag luam kawg. Cov noob no yog noob txiv laum Vaj Xeeb, lawv muab coj los kib tuav li ntawm no ntsws mov nplaum noj kom qab rog. Los nag xauv npo tsis muaj ib qho chaw twg zaum, yuav tau mov lawm nyias noj ntawm nyias txhais tes taug kev kuj khuav li ntawm no seb puas muaj neeg txawv teb chaws yuav coj khoom mus thab rau lawv seb lawv puas pab yuav me ntsis me ntsis xwb. Lawv ua lub neej yam zoo nkaus li khwv thiab tau txais kev txom nyem kawg nkaus. Tsis hais tus loj tus me, txhua txhua leej txhua txhua tus, puav leej khwv yam siv zog kawg. Tsis paub hais tias peb cov Hmoob no lawv yuav khwv li no mus kom txog thaum twg. Yog hais tias lub sij hawm twg yog tsis muaj neeg ntoj ncig lawm, lawv cov lag luam kuj yuav tu thiab yuav poob tsis muaj leej twg yuav. Yog hais tias lawv hnav lawv cov tsoos thiab coj yam tus npab npab nauj li no tas txwv, tej zaum cov neeg ntoj ncig kuj yuav tsis tu ncua. Tab sis yog hais tias kev vam meej nce tuaj txog Hmoob ho caum cuag, ntshe kev lag luam ntawm cov neeg txawv teb chaws yuav tu mus lawm thiab. Cov niam tsev cov ntxhais lawv taug kev li no mus mus los los rov qab tab laj qaum tab laj. Tej tub tej ntxhais taug kev zom pes zaws, koj muag koj li khoom, kuv muag kuv li tsoos, sib cog ntws khwv noj khwv haus yam lom zem xauv npo. Los nag loj dhau lawm, tawm tsis tau nag tshia rau tej tes taw ntub tag no lawm. Lawv kuj ho tau los nkaum nyob rau hauv tej kiv tab laj, sib txiv sib ncooj kom sov, lam los nyob hauv no ib pliag nag tu mas ho li mus dua. Cov nyob rau tom tej tog kev lam ua qav kaws nres nag xob, txawm yuav no thiab ntub npaum li twg los ua lub siab ntuj ntev tiv nag mus. Cov yuav tuaj los kuj tiv qees tuaj lawm thiab, lub neej nyob cas yuav txom nyem tag npaum li no. Nyob rau no kuj muaj ib co ntxhais uas lawv paub lus txawv teb chaws. Thaum lawv tuaj mus ntoj ncig muaj haiv neeg txawv teb chaws tuaj txog tsis paub lus, lawv kuj tau coj thiab qhia kev. Ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa uas hmov thiab tshua, hnub no thiab zaum no kuv coj koj kuv peb los saib cov niam txiv kwv tij neej tsa Hmoob Xa Pas xaus txij li no xwb. Vam siab thiab cia sau hais tias zaum no yuav ua rau koj muaj txoj kev kaj siab, txaus siab rau txhua yam li uas koj tau pom. Txawm yog hais tias muaj ntau yam qee yam uas tsis haum koj lub siab kiag los thov koj zam txim thiab, vim lub teb chaws Nyab Laj no yog ib lub teb chaws uas nyuaj kawg nkaus. Peb thiaj li tsis muaj peev xwm yuav txhom tau qee qhov duab kom tsim nyog li qhov koj xav tau. Yog koj xav paub tseeb tshaj qhov no, thov nqis los mus xyuas nyob rau lub nroog Xa Pas, yuav ua rau koj pom tim ntsej tim muag kiag ntawm koj lub xub ntiag. Thaum kawg muaj lus ua tsaug ntau rau ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa uas tau pab cuam thiab txhawb nqa kuv Tsis Teem Kaus Loos los yog Hli Nra Entertainment ua ntu zus los txog niaj hnub niam no. Thov foom kom nej tsuas tau txais kev noj qab nyob xeeb mus tag niaj txhiab ib txhis tsis muaj mob.